Yoo, Ablade abii, miiba nyɛdɛŋ omanye. Shitsɛ Oklehoo Nyɔŋmɔ duromɔ naa, eye ebua wɔ, wɔbaje Osu nii amli. Ni Osu epɔtɛɛ ni wɔtaa ji Agbeti We yɛ Osu Ashanti lɛ mli. Ni wɔbana wɔnyɛmɛi ni ji Ablade Odehei yɛ shia nɛɛ, ni wɔkɛ amɛ baagba sane yɛ wɔ kusum aloo Hɔmɔwɔ diary lɛ, bɔ ni afee wɔna nibii ni yaa nɔ yɛ maji maji ni wɔyɔɔ yɛ Ga mli. Wɔfee Ga Mashie, wɔfee Teshie, wɔfee hei krokomɛi. Ŋmɛnɛ wɔshɛ Osu Ashanti. Migbɛi ji Nii Bi Jaflotu. Wɔnyɛ ni wɔkɛbaaye be lɛ, ekome gbɛi ji Naa Nai Nortey. Naa Nai Nortey kɛ wɔnyɛ Odofo Kate. Odofo Kate. Yoo, minyɛmɛi, miiba nyɛdɛŋ omanye. Yoo, dani wɔbaaje wɔsanegbaa shishi lɛ, mabi akɛ, kɛji akɛɛ Agbeti We lɛ, Agbeti We, mɛni gbɛnaa eyɔɔ yɛ Osu maŋ nɛɛ mli? Agbeti We gbɛjianɔtoo ni eyɔɔ yɛ Osu maŋ nɛɛ mli ji, lɛ ji yitso ni ajieɔ mli ni akɛfeɔ lumɔ yɛ Osu. Lɛ ji yitso ni ajieɔ mli ni akɛfeɔ lumɔ yɛ Osu. Yoo, kɛ lɛ ji yitso lɛ, mɛni nitsumɔ pɔtɛɛ ji Agbeti We bii anitsumɔ yɛ Osu maŋ nɛɛ? Agbeti We agbɛjianɔtoo ni yɔɔ Osu maŋ nɛɛ mli ji, kɛ obaaye numɔ yɛ Osu maŋ nɛɛ mli lɛ, baajɛ obatsu Agbeti We ni ato gbɛjianɔtoo aha bo, ni aju aha bo, ni obaanyɛ oye numɔ yɛ Agbeti We. Yoo, kɛji obaaye lumɔ yɛ Osu lɛ, ja oba Agbeti We. Hewɔ Agbeti We lɛ, mɛni kusum pɔtɛɛ amɛfeɔ ahaa mɔ ni baaye lumɔ? Mɛni kusum pɔtɛɛ amɛfeɔ ahaa lɛ? Amɛŋmɛɔ lɛ boso. Kɛ akɛɛ boso lɛ, yɛ heshibaa mɛni ji boso? Hejuu, abaaju aha bo. Ni kɛ aju aha bo dani obaanyɛ oye nakai lumɔ. Yoo, minyɛ, akɛɛ abaaju aha bo dani obaanyɛ oye nakai lumɔ. Wɔjuɔ wɔhe gbo kɛ gbo lɛ naa daa, wɔkɛ samala kɛ kotsa shaa wɔhe. Ani nakai hejuu lɛ eko atsɔɔ lo? Dabida, awoɔ baa ni akɛjuɔ ahaa bo. Nɔ fɛɛ nɔ ni gbaa onaa, abaaye ŋkpai ni awie dani abaaju aha bo. Yoo, awoɔ baa ni akɛyeɔ ŋkpai. Mɛni baa nɛkɛ kɛ nɛkɛ ji nɔ ni awoɔ dani akɛjuɔ ahaa mɔ, dani enyɛɔ ebayeɔ elumɔ? Ekuku ni yɔɔ mli ji, baa titri ni yɔɔ mli, baa pɛ ni yɔɔ mli pɛ ji taakotsa kɛ nyanyara, no pɛ ji nɔ ni ji baa ni yɔɔ mli. No sɛɛ wɔyɛ gbatsu naa baa ni wɔkɛwoɔ mli ni wɔkɛjuɔ wɔhaa amɛ. Yoo, minyɛ, nɛkɛ kusum nɛɛ bɔ ni eyɔɔ, kɛ mikwɛ, efeemɔ baafee fɛo pam. Baanyɛ ogbala mli bɔ ni afeɔ kusum ahaa, bɔ ni afee ni Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ, Dede kɛ Kɔkɔ fɛɛ abo toi, bɔ ni kusum lɛ eyaa lɛ haa. Kɛ mɔ ko yɛ ni esa akɛ eba ni afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ ahaa lɛ, ni eba ni esha foi oya, ni enyɛ eba ni afee kusum nɛɛ aha lɛ, bɔ ni afee kɛ akɛ lɛ ta sɛi ko nɔ, ni nɔ fɛɛ nɔ afee omanye. Owiemɔ eshɛ. Ekuku ni yɔɔ mli ji klɛŋklɛŋ, wɔyɛ list ni wɔkɛhaa, ni atoɔ nibii ni akɛyɔɔ. Shi matswa nibii komɛi hu maha bo. Nɔ ni yɔɔ mli ji tsutsu lɛ, nii nɛɛ ni yɔɔ. Schnapps yɔɔ. Tsutsu lɛ, akɛ schnapps kɛ akpɛtɛshi. Akpɛtɛshi lɛ sɛɛ, wɔyɛ mutsuru, wɔyɛ taakotsa, wɔhiɛ papaŋ, wɔhiɛ nyanyara, wɔhiɛ tuŋ kɛ ayilɔ, wɔyɛ wuɔ, wɔyɛ mama ni wɔkɛfeɔ. Mama yɛŋ kɛ mama tsuru ni wɔkɛfeɔ. Jeee mama tsuru ni ji yara bo, shi moŋ mama ni ji dressing bo ni he fɛo, no ji nɔ ni akɛfeɔ. Nibii ni wɔnyɛɔ wɔkɛfeɔ fɛɛ, magbo akɔntaa akɛ, kɛ miikwɛ, eko yɛ, oblayoo ji bo lɛ, obaahe oashinɔ kɛ obue fɛɛ baafee ekome ekome 13, kɛji oblayoo ji bo, abaafee abo. Kɛ ofo gbɛ mli lɛ, ojatsu lɛ baafee 13. Shi kɛji ofoko gbɛ mli lɛ, bɔ nibii lɛ hemɔ fɛɛ 12, baahe, lɛ oheee wuɔ. Kɛji ofoko gbɛ mli lɛ, oheee wuɔ. Shi kɛji ofo gbɛ mli lɛ, obaahe wuɔ. Ni nuu ji bo hu ni ole yoo tsɛmɔ, obaahe wuɔ. nuu nibii lɛ, lɛ hu efeɔ 11. Lɛ hu obaahe nibii ni atoɔ, nakai nɔŋŋ pɛpɛɛpɛ obaahe. Otsakemɔ nii pɛ ni baaba mli pɛ ji, bɛ, supporter kɛ nɛkɛ adasa nɛɛ obaawo yɛ otade lɛ shishi. Kɛkɛ obaakɔ okɔlɛ, kɛkɛ okɛ he mama ni obaabu lɛ yɛ nuu bo ni baaje mli. Shi wɔkɛ nii diŋ efeee, ni mama hu lɛ kɛ ediŋ yɛ mli lɛ wɔkɛfeee, shi nɔ ni ekolɛ blue aloo light blue yɔɔ mli ni wɔkɛfeɔ. No lɛ obaabu, okɛ ogbɛnaa okɛbaashɛ. Aloo oyɛ lace ko ni hiɛ kã, lɛ hu obaanyɛ obu okɛfee kɛ ogbɛnaa, no lɛ okɛ obaaya shia. Yoo, kɛ ogbɛnaa, no lɛ okɛbaaya shia. Yoo, minyɛ, yɛ wɔ Ga maji lɛ ekomɛi amli lɛ, kɛji afee kusum nɛɛ aha mɛi komɛi, awo amɛ tsu. Kɛ awo amɛ tsu lɛ, mɛi komɛi yeɔ gbii etɛ, mɛi komɛi yeɔ otsi, mɛi komɛi yeɔ nyɔɔŋ kome. Yɛ no sɛɛ mli lɛ, atsɔseɔ amɛ. Mabi akɛ, yɛ nɛkɛ kusum nɛɛ feemɔ mli lɛ, ani Agbɛti We ni yɔɔ Osu Ashante nɔ mli lɛ, ani no hu kɛ afee lɛ, awoɔ mɔ tsu lo? Ni kɛji awoɔ mɔ tsu lɛ, kɛ awo bo tsu lɛ, gbii enyiɛ ayeɔ? Amrɔ nɔŋŋ kɛ afee aha bo lɛ, akɛ bo baawo tsu lɛ mli. Ni abaamɛ fioo, no akɛ bo baawo tsu lɛ mli ni obaawɔ. Ni abaamɛ fioo ni abaajie bo. Ni abaasaa akɛ, abaafee nakai nii shii etɛ, kɛkɛ ajie bo kpo. Dani abaasaa aju aha bo ekoŋŋ. Dani abaasaa bo. Yoo, abaafee nakai nɔ shii etɛ. Mabi akɛ, ekɛɛ akɛ bo baawo tsu lɛ mli nɔtɔ nɔtɔ shii etɛ. Nakai nɔtɔ nɔtɔ shii etɛ, akɛ bo miiwo tsu lɛ mli ni ajie bo enɔ jetsɛremɔ, ekɛɛ akɛwo mli kɛ jetsɛre bo, ekɛɛ akɛwo mli naagbee nɔ kɛ afee aha bo, aloo te afeɔ lɛ tɛŋŋ? Kɛ akɛ bo wo mli lɛ, by 30 minutes time lɛ, abaajie bo kɛbaajɛ kpo. Ekɛɛ obaaju ohe. Ekɛɛ kusum akɛ bo abasa, abawula bo, bɔ ni awula. Ekɛɛ kɛ agbɛnɛ kusum akɛ bo etee mli ekoŋŋ. Ekɛɛ akã shi 30 minutes time, obaakusum obaajɛ kpo. Ekɛɛ no lɛ kɛ oje kpo, ni oba, ni obaju ohe ni asaa bo lɛ, oyaa tsu lɛ mli dɔŋŋ. Hewɔ tsu lɛ mli ayaa mli shi kome, shi hejuu lɛ feɔ shii etɛ. Gbi lɛ nɔ. Yoo, mɛni hewɔ ni afeɔ nakai nɔ lɛ, akɛ obaaya ni akɛ bo ajɛ kpo, akɛ bo aya, akɛ bo ajɛ kpo, nɔtɔ nɔtɔ shii etɛ, mɛni hewɔ afeɔ lɛ nakai? Bɔ ni afee ni ohe atse yɛ kusum lɛ ni ofeɔ lɛ. Kɛ oya, ni oya, ni oba nɛɛ fɛɛ, be hu osɔle kɛha onihiamɔ nii kɛ onitaamɔ nii. Nakai nɔŋŋ ni mɔ ni hu ni feɔ ehaa bo lɛ hu, be ni oya ni oje kpo nɛɛ fɛɛ lɛ hu esɔle eha bo. Weku ni kɛ bo baaba, ni kɛ bo baafee nii, amɛ fɛɛ amɛtara shi ni amɛyeɔ nii lɛ he odase, ni amɛ hu amɛsɔleɔ eko amɛwaa bo. Wɔshia bɔ ni oya ni oba nɛɛ fɛɛ, akɛ sɔlemɔ miipia bo kɛ onitsumɔ. Yoo, shia bɔ ni oya ni ojeɔ kpo, ni oya ni ojeɔ kpo, ni oya ni ojeɔ kpo nɛɛ fɛɛ, akɛ sɔlemɔ miipia bo, bɔ ni afee shade kpakpa anyiɛ osɛɛ yɛ nitsumɔ ni obaaba atsu ni okɛye obua maŋ hewɔ. Yoo, minyɛ, mabi akɛ yɛ kusum nɛɛ feemɔ mli lɛ, ani sɛɛnamɔ yɛ he? Aloo kɛ afee lɛ, anaaa he sɛɛ? Ejaakɛ yɛ wɔshitaramɔ mli aloo wɔjeŋ ni wɔba nɛɛ mli lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaatsu lɛ, wɔsumɔɔ akɛ wɔna he sɛɛ. Wɔhɔɔ nii jio, wɔmiitao wɔna he sɛɛ. Wɔtee gbalashihilɛ mli jio, wɔmiitao, nɔ ko kwraa bɛ shikpɔŋ nɛɛ ni wɔbaatsu wɔtao he sɛɛ. Hewɔ mabi akɛ kusum nɛɛ ni afeɔ, anaa sɛɛ yɛ mli? Ni kɛ anaa sɛɛ, mɛni sɛɛnamɔi komɛi nɛkɛ wɔnaa kɛjɛɔ mli? Mɛi pii jɛɔ ablotsiri gbɛ kɛbaa, ni amɛmiishamɔ amɛwo amɛhe kɛ nibii kɛji afeko. Kɛ afee ata, amɛkɛ hetoo baaha akɛ, ao, nibii ni afee aha wɔ nɛɛ, wɔye omanye. Ajɛɔ majimaji anɔ ni abakɛɔ wɔ akɛ, ao, wɔye omanye. Mɛi yɛ ni amɛbii juɔ kɛ nibii, amɛbayeɔ odase akɛ ni afee aha amɛ, amɛye omanye. No ha ni afeɔ, no hewɔ sɛɛnamɔ yɛ he. Hewɔ sɛɛnamɔ yɛ he. No tsɔɔ akɛ kusum nɛɛ, kɛji afee aha bo ni oniji kɔlɔ shi lɛ, oniji lɛ ebaakpa shikɔlɔmɔ. Ni kɛji oniji kɛlɛ hu lɛ, esɛɛ baafo. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔ blema wɔle akɛ kɛ mɔ ko shamɔ awo saa mli pɛ, kɛkɛ abu lɛ tsatsa saa. Kɛkɛ akpa lɛ blue, kɛkɛ awo lala kɛnyiɛ sɛɛ, oshamɔlɔ oo, odidi akro, kɛkɛ awo lɛ, akɛ oya kɔɔle lɛ, obaaya, kɛkɛ akɛ lɛ tee. Shi bianɛ, kusum nɛɛ akɛɛ kɛ afee aha bo lɛ, nɛkɛ shamɔ nɛɛ, esɛɛ foɔ. Esɛɛ foɔ. Hewɔ minyɛ, mabi akɛ, kɛji afeee nɛkɛ kusum nɛɛ ahaaa bo lɛ, mɛni naagba aloo haomɔ ekɛbaaba? Ekɛ hiɛshishwiemɔ nyiɛɔ waa. Sɛbi taflatsɛ, okɛ owu aya shishi ni otsɔ julɔ. Kɛ owu kɛ shika to mɛni mɛni mɛni, obaaju. No lɛ ohiɛ akii yɛ, kɛ kii bɛ he po, No momo kɛɛ bo akɛ oyashwie, no okɛ plɛŋgo, okɛ blɔ po wo wardrobe lɛ mli obaagbele. Ni he fɛɛ ni shika yɔɔ, ojɔɔ kɔ dani ohe baajɔ bo. Kɛ okɔ ko shika, ohe jɔko bo. No okɛfee nii kpakpa hu. Shika kɛ okɔ, okɛfee nii kpakpa. Nibii kpakpai, kusum lɛ nibii kpakpai yɛ mli. Mɔ ko ni obaana ni ewo jara, etsu nii, ayɛ yɛ ko shika. Shi shika fɛɛ yɛ bakpata. Etsu nii enaana. Mɔ ko yɛ ni musuŋbii ni atsɛɔ lɛ po, enɛ eko, kɛ ehiɛ hɔ ŋmɛnɛ, be ni baashɛ nyɔji etɛ hɔ eho. Musuŋbii enɛ eko lɛ, gbala kpakpa eko baa, nitsumɔ kpakpa ko baa, eshi ni emli fɛɛ feɔ basaa. Ekɔko nɔ ko kpakpa yɛ mli. Shi kɛji dromɔ fee bo, no ohɛle shi, no obatsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, ogbɛi fɛɛ gbeleɔ, nɔ fɛɛ nɔ otaoɔ, onaanaa, ni kɛ otsu nii hu, ehiɔ ehaa bo, nɔ fɛɛ nɔ ogbala, ebaa mli ehaa bo pɛpɛɛpɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ogbala baa mli ehaa bo pɛpɛɛpɛ. Hewɔ kɛji ole akɛ ojɛ Agbɛti We yɛ Osu Ashante We, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ obaaba ni kusum ni yɔɔ ni esa akɛ afee aha bo lɛ, ni anyɛ afee aha bo. Ni wɔsɛɛ okata he ko ni otsɔɔ wɔ anaa, ni okɛɛ akɛ shi mile kulɛ, mile kulɛ, mile kulɛ, mile kulɛ, be lɛ ho makɛɛ no efee sane. Shi moŋ lɛ kɛ onyɛ otsɔ kɛba hiɛ, ni oba ni afee kusum lɛ aha bo lɛ, nɔ fɛɛ nɔ yeɔ ebua, nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ ehaa bo, ni ogbɛ feɔ trɛnɛɛ, ni nɔ ko folɔɔ onaji ateŋ. Yoo, minyɛ, yɛ nɛkɛ kusumfeemɔ nɛɛ mli lɛ, mɛi ni yɔɔ akutso lɛ mli, aloo blohuŋ lɛ amli, aloo Agbɛti We shia nɛɛ mli lɛ, mɛɛ gbɛ yaa nɔ amɛtsɔɔ ni amɛkɛyeɔ buaa yɛ kusum nɛɛ feemɔ mli? Nɔ ni yɔɔ mli ji, weku lɛ lɛ, aloo nyɛmimɛi abii ni yɔɔ lɛ, amɛ fɛɛ amɛkɛ sɔlemɔ waa ni akɛfeɔ. Ejaakɛ bo mɔ ni bo oba ni obafee lɛ, obaato ogbɛjianɔtoo fɛɛ kɛbaaba, kɛkɛ anyɛ akɛfee aha bo. Hewɔ amɛ fɛɛ amɛkɛ sɔlemɔ waa ni amɛkɛfeɔ, akɛfeɔ nakai gbɛjianɔtoo lɛ. Bɛ akutso lɛ fɛɛ kɛ sɔlemɔ waa ni akɛfeɔ kusum aloo gbɛjianɔtoo lɛ kɛhaa. Yoo, bianɛ ni wɔyɔɔ maŋ nɛɛ, hiŋmɛi gbelemɔ eba. Hiŋmɛi gbelemɔ eba waa diɛŋtsɛ. Nilee eba. Blema ko lɛ, wɔbibii afɛ ni ahɔ. Bianɛ atsake mli. Obaana ni awo kakadaŋŋ, legelege, tiatia, eko ni agbo agbɛi, eko ni amɔ, eko ni aŋmɛɛ, eko ni agba ashwa. Bɔ ni kɛ enɔ sɛɛ, wɔle akɛ blema afeɔ Jheri kɛ akukɔ pɛ mli to rasta. Bianɛ afee lɛ ekoŋŋ krɔŋŋ. No hewɔ yɛ kusum nɛɛ feemɔ mli lɛ, ŋmɛnɛŋmɛnɛ bii lɛ, ani kusum lɛ ni afeɔ, amɛnaa akɛ nɔ kpakpa ni, aloo amɛnyaŋeɔ, aloo amɛkpoɔ kusum lɛ? Ejaakɛ social media kɛ internet eba jeŋ jeŋ fɛɛ anaa ta, anaa nibii, hewɔ ehaa ni kusum feemɔ eyaa nɔ, aloo egbala kusum feemɔ sɛɛ? Dabi, dabi, dabi. Egbalaaa kusum feemɔ sɛɛ. Ja mɔ ni ole, mɔ ko yɛ ni emami ekɛko lɛ, aloo tsɛ ni baabɔ lɛ amaniɛ, ebɔɔɔ lɛ amaniɛ, hewɔ eleee. Shi mɛi komɛi nyɛɔ ni amɛyaa sɔlemɔ, eyajeɔ kpo yɛ sɔlemɔ naa kɛɔ amɛ akɛ, kɛ nɔ ko feemɔ yɔɔ shia, yaa koni oyafee. Amɛnyiɛɔ no masɛɛ, ni amɛbaa, ni amɛbafeɔ, ni mɛi komɛi hu akɛɔ amɛ. Kɛji amɛje shishi ni ehiii eha amɛ, ni amɛtee amɛnii anaa ta mɔ, akɛɔ amɛ akɛ, kɛ nɔ ko feemɔ yɔɔ shia, yaa koni oyafee. Amɛbaa ni amɛbafeɔ. Mɛi ni amɛheɔ amɛyeɔ, kɛ amɛfee po, eyeee be nɔ, amɛnibii fɛɛ hiɔ ehaa amɛ. Mɛi ni feɔ, kɛ amɛfee eyeee be, amɛnibii fɛɛ hiɔ ehaa amɛ. Yoo, blema ko kɛ afee kusum nɛɛ, onaaa ni asha. Onaaa, eyɛ mli aahu ni onaa yɛ TV nɔ. Shi bianɛ multimedia phones lɛ ni eba hewɔ, wɔna mɔ ko kɛɛ social media, ni ji social media, kɛ nɛkɛ TikTok kɛ nibii lɛ, bloggers kɛ nibii nɛɛ, kɛ afee nii nɔ nɔ, kɛ amɛbasha, kɛkɛ amɛkɛya ŋmɛ jɛmɛ, akɛtee jɛmɛ. Ani nakai nɔ ni abashashaa dani akɛyaa, ani ewa kusum lɛ feemɔ, aloo egbala kusum lɛ feemɔ sɛɛ? Jɛmɛ ni owie lɛ, eŋɔɔ minaa waa, shi mi lɛ, wɔkusum lɛ, wɔbɛ hejuhe. Kpoteŋ ji he ni wɔfeɔ wɔkusum lɛ yɛ. Jeee agbo naa, shia kpoteŋ ni wɔfeɔ kusum lɛ yɛ. Hewɔ wɔnɔ kɛ oba, mihaa ni ona ole akɛ hei komɛi yɛ kɛ eshɛ jɛi, mihaa ni osha. Hewɔ mihaa ni amɛgbeɔ amɛ phones lɛ. Ejaakɛ mɔ ko ejie egbɔmɔtso ni ekɛmiifee nii lɛ, esaaa ni obaasha. Mumɔ nii ni afeɔ yɛ mumɔ mli. Hewɔ akɛ heloo efee. Hewɔ nakai bei amli mihaa ni osha. Shi kɛji mɔ eju efɛɛ egbe naa ni esɛɛ ehe, ni efee nɔ fɛɛ nɔ egbe naa lɛ, maŋmɛ bo gbɛ koni osha. Shi kɛji jeee nakai, ohiŋmɛi baakwɛ, shi o-phone eshaaa. Ohiŋmɛi baakwɛ, shi o-phone shaaa. Ejaakɛ shi kɛji afee nakai kusum lɛ eha mɔ, ni mɔ taflatsɛ, eji eyayaŋ, ni obɔ osha, ni okɛɛ aŋmɛ jeŋ jeŋ fɛɛ, ananu ta nɛɛ nɔ, eyeee ebua wɔ. Ejaakɛ mɔ yayaŋ okɛŋmɔ je lɛ mli fɛɛ, no hewɔ akpɛlɛŋ bo ni osha. Hewɔ makpa mɛi ni yɛ multimedia phones lɛ, mɛi ni yɛ, mɛi ni feɔ TikTok, social media, mɛi ni bloggers lɛ ni yɔɔ mli lɛ fɛɛ, makpa amɛ fai. Kɛ eshɛ he ko ni akɛɛ bo akɛ kaasha, kaasha. Ejaakɛ kɛ osha, ebaawa. Kɛ osha, ehaaa ni kusum lɛ aya hiɛ. Ejaakɛ ekɛɛ wɔ akɛ mumɔ nii lɛ, mumɔ afeɔ yɛ. Yoo, minyɛ, mɛi pii yɛ, amɛshiɔ kusum nɛɛ gbeyei-feemɔ. No hewɔ kɛ atsa amɛ ni amɛba, amɛbaaa. Amɛtee shɔŋŋ. Shia po baa tete po lɛ ŋtsɛ fee maŋ to. Efee amɛnaagba yɛ heshibaa mli. Miitao okɛɛ amɛ nɔ ko. Bɔ ni afee ni amɛba, akɛ otsɛmɛi awe lɛ owe ni. Hewɔ kusum ni yɔɔ ni esa akɛ afeɔ aha bo, ba ni afeɔ aha bo, ekɛ nɔ fɛɛ nɔ efee pɛpɛɛpɛ. Mɔ ni oyɔɔ lɛ nakai nɔŋŋ, wɔkɛɔ amɛ. Mɛi ni amɛle lɛ, wɔkɛɔ amɛ. Mɛi komɛi hu amɛkɛ amɛbii baa ni abafeɔ amɛhaa amɛ. Titri mɛi ni amɛle akɛ kusum he hiaa, amɛbafeɔ. Ni amɛle kusum lɛ hu he sɛɛnamɔ, amɛshaa foi amɛbafeɔ. Mɔ ko ni eleee, shi kɛ enyɛ ele lɛ, amɛshaa foi amɛbafeɔ. Wɔkɛɔ da po afeɔ aha bo, ni ofɔ hu po abaafee aha bo. Kɛ oda hu po abaafee aha bo, ni ofɔ hu po abaafee aha bo. Yoo, minyɛ, wiemɔ eje kpo akɛ kɛ oda abaafee aha bo, ofɔ hu po abaafee aha bo. Yɛ maji komɛi anɔ, kɛ ofɔ, ayɛ bɔ ni afeɔ aha bo. Ni ekomɛi yɛ hu kɛ ofɔ kudaa, no hu ayɛ bɔ ni afeɔ aha bo. Hewɔ mabi akɛ, mɔ ni efɔ dã ni abaafee kusum nɛɛ aha lɛ, te abaafee aha lɛ tɛŋŋ? Ni mɔ ni hu fɔko dã, te abaafee aha lɛ tɛŋŋ? Hewɔ mɔ ni efɔ dã, aloo mɔ ni fɔko dã, te abaafee nɛkɛ kusum lɛ aha lɛ tɛŋŋ? Kɛji mɔ efɔ dã, egbɛjianɔtoo ni yɔɔ wolo lɛ mli ebaahe fɛɛ moŋ nɛ, shi tsakemɔ pɛ ni yɔɔ mli pɛ ji, etale woo mli lɛ, emama bumɔ mli lɛ, ebaafee nibii enyɔ. Ebaabu mama shishi kɛ ŋwɛi, ni ji okadi ni yɔɔ, nɔ ni yɔɔ mli ji no. Agbɛnɛ hu, bɔ ni kɛji ofɔko, ni oboi baaje kpo lɛ, kɛ ofɔ lɛ boi lɛ ejeee kpo. Ebaa lɛ akɛ awoɔ bo, wotsɛɔ boi lɛ, ni awoɔ bo pioto afata he. Ehaa ni ohesaamɔ feɔ different. Yoo, hewɔ bɛ nɛkɛ kusum nɛɛ, ani Osubii pɛ, mɛi ni jɛ Agbetiwe yɛ Osu Ashante nɛɛ mli lɛ, amɛ pɛ ji mɛi ni feɔ nɛkɛ kusum nɛɛ lo? Daabi daa. Tsa nɔ. Shia yɛ Osu nɛɛ, jeee Agbetiwe pɛ ni afeɔ, Agbetiwe bii pɛ ni feɔ kusum lɛ. Daabi daa. Shia fɛɛ ni yeɔ numɔ yɛ Osu maŋ nɛɛ mli biɛ, amɛfeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ ekoŋŋ ni amɛdamɔ nɔ ni amɛkɛyeɔ numɔ. Ejaakɛ kɛ ofeko lɛ, onyɛŋ oye numɔ yɛ Osu. Kɛ oye numɔ hu lɛ, ejaaa. Kɛ oye numɔ, ejaaa. Hewɔ misanebimɔ mli, nɔ ni mitaoɔ eje kpo yɛ mli ji akɛ, mijɛ Mashi. Mashi ni mijɛ, manyɛ majɛ Mashi ni maba mafee kusum nɛɛ eko yɛ Agbetiwe yɛ Osu Ashante nɛɛ mli, ni jeee Osunyo fɔmɔbi ji mi lo? Daabi daa. Ja Osu fɔmɔbi pɛ ni obaanyɛ ofee nɛkɛ kusum nɛɛ, ejaakɛ wɔbuade nii ni, wɔkadimɔ yɛ mli kɛha wɔ. Wɔbuade nii ni, no hewɔ kadimɔ yɛ mli kɛha wɔ. Hewɔ kɛji oyɛ mli ni afee lɛ, ba ni afee aha bo, ekɛ jɔɔmɔ ni yɔɔ mli lɛ efee ogbɛfaŋnɔ. Yoo, minyɛ, obaha mi oshɛɛ wiemɔ kɛha maŋbii lɛ fɛɛ akɛ kwraa kwraa kɛ mɔ ko yɛ maŋsɛɛ ni etaoɔ ni eba, otsɔɔ lɛ gbɛ bɔ ni afee ni kɛ etaoɔ eba ni ebafee kusum lɛ, ni ena akɛ eba Osu Ashante yɛ Agbetiwe ni ebafee. Mɔ ni jɛ biɛ krɛdɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni jɛ Agbetiwe lɛ, ogbɛnaa nitsumɔ ji akɛ esa ni ofee okusum bɔ ni afee ni ohe atse, ni onitsumɔ nii fɛɛ aya nɔ, ni onihiamɔ nii ni otaoɔ fɛɛ aya nɔ, bɔ ni afee kɛ owie lɛ, ni ona shia ni ojɛɔ mli ni okɛwieɔ. Bɔ ni afee kɛ owie ona shia mli ni ojɛɔ ni ofeɔ nii lɛ. Minyɛmɛi, Okpeleje lɛ, diɛŋtsɛ ajɔɔ nyɛ, ni emɔmɔ nyɛteŋ tswɛɛ amli eha wɔ, ni oma shi. Yoo, minyɛ Nana, miitao mabi akɛ, Hɔmɔwɔ ni ayeɔ yɛ Osu, Agbeti We, Ashanti blohuŋ nɛɛ mli lɛ, mɛɛ gbɛjianɔtoo, aloo te nyɛyeɔ lɛ nyɛhaa tɛŋŋ? Wɔ Osu wɔyeɔ lɛ waa ee. Wɔ wɔshia nɛɛ ko eto lɛ, wɔyeɔ lɛ waa. Manyi makɛɛ akɛ Osu fɛɛ wɔhoɔ nifeemɔ fɛɛ mɔ. Miikɛɛ bo, na nɔ hiŋmɛi biɛ ni okwɛ. Nɔ ni yɔɔ mli ji, wɔtsire kwraa ni wɔkɛhoɔ nii kwraa baashɛ, nii, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, tsei etɛ. Wɔheɔ tsire tsei etɛ. Tsire lɛ sɛɛ wɔyɔɔ daa agbo agboi ni wɔheɔ. Wɔyɔɔ baahe onyaŋkle, wɔhe tsaflɔbi, loo fɛɛ loo ni akɛhoɔ Hɔmɔwɔ nii lɛ, wɔheɔ eko ni wɔkɛhoɔ. Wɔ biɛ nɛɛ kɛ wɔho nii lɛ, wɔbɛ shwɛmɔ he kwraa. Wɔhoɔ abele kotoku kome. Wɔ be ko po wɔhoɔ efeɔ nɔ. Wɔ dadesɛŋ ni wɔkɛhoɔ nii lɛ, wɔhiɛ size 30, wɔhoɔ etɛ. Kɛ oba wɔto line yɛ biɛ. Kɛ wɔho, ni wɔgbe naa, be ni abaatswa leebi kɛjɛ Ju gbɛkɛ kɛ maŋ yafo shi. Eye okadi nii akɛ wɔbaaje afi lɛ shishi pɛ. Wɔto, wɔbɔi wɔnibii toi. Gbi Ju, kɛ atswa ŋmɛji 7, maŋ baafo shi ni eye okadi akɛ wɔmiiye afi lɛ, kɛ afo shi nakai shi lɛ ni agbe naa pɛ, belɛ mitsɔɔ akɛ belɛ afi lɛ wɔje shishi. Wɔbaaje shishi, wɔbaaye ŋkpai kɛha wɔnyɛmimɛi, wɔsuɔlɔi, weku fɛɛ, kɛ wɔtsɛmɛi ni amɛtee, wɔyeɔ ŋkpai wɔhaa amɛ, wɔhaa amɛ okadi nii akɛ bianɛ tɔɔ nɔ wɔbe eshɛ, amɛye amɛbua wɔ, amɛbafata wɔhe, amɛha wɔ wala, amɛha wɔ jwɛŋmɔ, amɛha wɔ nilee, ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ, nɔyaa kɛ shwelemɔ aba yɛ weku lɛ fɛɛ mli. Nii ni wɔbaaho nɛɛ, efee opinya, efee nɔyaa, efee shwelemɔ. Mɔ ni bɛ eko ana eko aye, mɔ ni lɛ hu yɛ eko lɛ, mɔ hu lɛ, Yehowa afata eyi, ni abafata wɔ, ni wɔkɛye afi lɛ, ni afi lɛ afee fɛo. Anɔkwale, wɔkɛ sweetness maa shi, atswa joo, wɔbaaho ŋmɛ, wɔbaashi kpekple, wɔbaafee nɔ fɛɛ nɔ. Shi moŋ, nɛkɛ be nɛɛ fɛɛ ni wɔyeɔ nɛɛ, maŋkɛ fɛɛ wɔho nii. Be ni abaatswa leebi ŋmɛji 7, kɛ otsa hu ŋmɛji 8:30, wɔgbe wɔnɔ fɛɛ nɔ, kɛ wɔba shia nɛɛ, wɔnɔ fɛɛ nɔ mamɔ shi. Klɛŋklɛŋ. Agbɛnɛ oblayei abii lɛ, nyɛmaŋbii kɛ suɔlɔi ni baaba, mɔ fɛɛ mɔ bayeɔ. Kɛ wɔtsɔ tsɛmɛi anii yɛ mli wɔgbe naa, abayeɔ. Nyɛmimɛi, suɔlɔi, anu dã, aye nii. Hewɔ wɔshia nɛɛ fɛɛ feɔ srɔto ko. Wɔweku lɛ da, wɔnyɛmimɛi hu fa. Hewɔ anɔkwale kɛ aba, aba jogbaŋŋ, ajɛɔ maŋsɛɛ, nyɛmimɛi kɛ amɛsuɔlɔi fɛɛ ba, ni amɛbayeɔ. Hewɔ wɔshia nɛɛ Agbeti We, wɔshia nɛɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, Osu ko kwraa amɛhoko nii tamɔ wɔho nii dã kɛjɛ blema. Wɔ wɔshia nɛɛ lɛ, wɔkɛ yitso ejurɔ kɛ shi hewalɛ, wɔkɛhoɔ nii, wɔmiibi wɔwiemɔ nɛ. Yoo, mabi akɛ, nyɛnii lɛ kɛ aho eta, ashwaa eko, aloo weku lɛ pɛ ni taa shi ni amɛyeɔ? Ashwaa, wɔyɛ weku onukpa, wɔyɛ maŋtsɛ lɛ hu. Hewɔ nɛkɛ gbɔmɛi enyɔ nɛɛ kɛ amɛba, amɛbafeɔ ekome ni akɛshwaa, kɛ ashwaa gbe naa kɛkɛ agbɛnɛ wɔje maŋbii aniyeli fɛɛ shishi. Yoo, ni wɔba shia mli lɛ, wɔna akɛ aŋma gbɛi yɛ shia hiɛ akɛ Agbeti We. Gbɛ, Agbeti We, Osu Ashanti Blohuŋ. Agbeti We lɛ, mɛni wiemɔ ni? Ani Aŋlɔ wiemɔ ni, aloo Ga Dangme wiemɔ eko ni? Dabi, Ayigbe wiemɔ ni, Aŋlɔ wiemɔ ni. Aŋlɔ wiemɔ ni. Hewɔ ni kɛ Aŋlɔ wiemɔ ni wɔyɛ Ga ni aŋma Osu Ashanti lɛ, te efeɔ tɛŋŋ ni Aŋlɔ wiemɔ hu bajeɔ kpo yɛ Osu lɛ mli? Kuku ni yɔɔ mli ji, wɔnyɛmimɛi aloo wɔweku lɛ yitso ko yɛ jɛmɛ, ni abato biɛ, hewɔ akɛ nakai gbɛi bato Osu. Hewɔ kɛ eshɛ daa afi lɛ, ani amɛbaa ni abayeɔ lo? Amɛbaa biɛ daa gbi fɛɛ gbi kwraa amɛbaa ni amɛbayeɔ Hɔmɔwɔ pɛpɛɛpɛ. Be fɛɛ be lɛ amɛbaa daa ni amɛbayeɔ Hɔmɔwɔ. Yoo, hewɔ, nyɛ Hɔmɔwɔ be lɛ hiɛ ashɛ. Ŋmɛnɛ otsi, nyɛbaakpiti kɛshwa. Hewɔ, mɛni gbɛkpamɔ okpaa yɛ afi nɛɛ Hɔmɔwɔ nyɛbaaye yɛ Osu nɛɛ mli? Oo, wɔmiikpa miishɛɛ, wala, kɛ omanye, kɛ opinya, wɔmiikpa gbɛ nakai nibii afã aba. Wɔheɔ wɔyeɔ akɛ ebaafee nakai pɛpɛɛpɛ. Wɔheɔ wɔyeɔ akɛ ebaafee nakai pɛpɛɛpɛ. Yoo, Ablade abii, Wɔbagba sane. Nɔ ni sa wɔbakɔlɔ eko akɛ shi oma shi. Daa nɛɛ wɔkɛ Hɔmɔwɔ Diary wɔkɛshɛ Osu nii amli. Tamɔ bɔ ni wɔfee maji krokomɛi, ŋmɛnɛ wɔbagbe Osu nɔ mli. Kaanu ohiɛ kpa nɔ akɛ shi obaahi oma shi yɛ sɛɛ. Efɛɛ nɔ ni obaatsɔ, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ obaafo. Kɛ ona, share mɔ ha mɔ ko, ni mɔ ko hu ashare aha mɔ ko. Ekɛ nibii kpakpai ni Omashi TV wɔyɔɔ kɛhaa nyɛ, wɔkɛbaha nyɛ. Kɛkɛ nikasemɔ ni yɔɔ mli lɛ, kɛkɛ onine eshɛ onɔ nɔ. Ŋmɛnɛ mikase nii, ni mile akɛ bo hu okase nii. Hewɔ be krɔŋkrɔŋ lɛ, wɔbaasaa wɔkpe yɛ maŋ krɔŋkrɔŋ mli, ni wɔsusu wɔ Hɔmɔwɔ Diary lɛ yɛ Omashi lɛ nɔ. Omashi lɛ nɔ pɛ wɔjwaa toiŋgbɛ yɛ, kɛ miishɛɛ, kɛ miishɛɛ. Migbɛi ji Nii Bi Jaflotu. Yoo, Ablade abii, wɔhiɛ Hɔmɔwɔ Diary lɛ mli yɛ Omashi lɛ nɔ lolo. Ni wɔshɛ Osu nii amli, wɔyɛ Nii We. Wɔna wɔdehe lɛ eko yɛ biɛ, ni wɔkɛ lɛ baagba sane ni kɔɔ wɔ Hɔmɔwɔ Diary lɛ he. Ntsɛ, miiba odɛŋ manye. Manye abla wɔ fɛɛ. Yoo, ntsɛ, ofainɛ ni otsɔɔ wɔ omlitsɔ. Mi atsɛɔ mi Nii Naa Nortey. Miji weku nukpa yɛ shia nɛɛ, ni ji Nii We yɛ Ashinte Blohuŋ lɛ mli. Weku nukpa yɛ Nii We Ashinte Blohuŋ lɛ mli. Ntsɛ, awo gbɛi srɔtoi srɔtoi yɛ Osu lɛ mli, ni biɛ nɛɛ ni wɔshɛ aŋma Nii We. No pɛ ji gbɛi pɔtɛɛ ni yɔɔ biɛ. Ejaakɛ mina akɛ Nii We lɛ, Nii akɛhaa majiatsɛmɛi kɛ wɔhiimeji lɛ komɛi, shi shia ni ba ni aŋma Nii We. Ofainɛ obaanyɛ ogbala mli fioo otsɔɔ wɔ. Nii We lɛ, efata shiai kpawo ni feɔ jaase. Wɔshia nɛɛ, jaasetsɛ shia, aloo jaase shia nɛ. Ni Nii We fata shia kpawo lɛ ni feɔ jaase lɛ he. Ni Nii We lɛ, efee tamɔ wɔyɛ sɛi yɛ biɛ nɛɛ. Nii We lɛ, wɔyɛ sɛi yɛ biɛ nɛɛ, ni ji Nii Omentuo. Hewɔ jaasetsɛmɛi fɛɛ ni atoɔ, biɛ nɛɛ atoɔ amɛ. Ni Omentuo gbɛi, no pɛ ji nii ni a-use-ɔ yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ wɔyɛ klɛŋklɛŋ nɔ ni ji enyɔ, kɛ etɛ, kɛ ejwɛ aahu, bianɛ tɔɔ nɛɛ wɔyɛ Omentuo lɛ ni ji kpawo nɔ. Mɛi komɛi ba-add amɛtee, shi amɛ akɛfataaa he, shi mɛi ni batsu nii lɛ jogbaŋŋ lɛ, wɔyɛ kpawo nɔ bianɛ tɔɔ nɛɛ. Yoo, yɛ sanegbaa mli okɛɛ wɔyɛ shiai kpawo. Ofainɛ obaanyɛ otsi nɛkɛ shiai nɛɛ ekomɛi atã eha wɔ. Anɔkwale, wɔyɛ Nuetsuru We, wɔyɛ Manko We, wɔyɛ Ako We, wɔyɛ Adumua We, wɔyɛ Akɔnsɛ We, wɔyɛ Sanshi. Kɛ, efee akɛ enyiɛ mitsɛ ha bo. Wɔyɛ Nii We fata he, Nuetsuru We, Ako We, Manko We, Adumua We, Akɔnsɛ We, kɛ naagbee lɛ, efee akɛ Sanshi. Efeɔ kpawo lɛ, ni feɔ jaase lɛ. Ntsɛ, ofainɛ, yɛ Nii We nɛɛ, mɛɛ kusum pɔtɛɛ nyɛfeɔ nyɛhaa Osu Ashanti lɛ? Nii We biɛ shia efee tamɔ shia wulu. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni kɔɔ jaase lɛ, biɛ nɛɛ ji he ni afeɔ yɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni kɔɔ jaase sane lɛ, biɛ afeɔ yɛ. Hewɔ wɔyɛ jaasetsɛ yɛ biɛ nɛɛ. Ni lɛ ekwɛɔ ni kusum fɛɛ ni baaya nɔ yɛ Osu Ashanti lɛ, biɛ nɛɛ ji he ni afeɔ yɛ. Ofainɛ, nɛkɛ kusum nɛɛ, obaanyɛ ogbala bɔ ni kusum lɛ yaa nɔ ehaa yɛ Nii We nɛɛ? Klɛŋklɛŋ, kɛ abaato mɔ ko lumɔ yɛ Osu Ashanti lɛ, Nii We ji he ni afeɔ yɛ. Apart from that lɛ, kɛ tamɔ kusum ko yɛ ni afeɔ yɛ kɛha Ashanti blohuŋ lɛ, Nii We nɔ abafeɔ yɛ. Hewɔ nibii enyɔ nɛɛ manyɛ makɛɛ bo pɔtɛɛ ni yɔɔ. Nii We, ayeɔ yɛlɛ yɛ biɛ nɛɛ, yɛlɛyeli yɛ biɛ nɛɛ. Agbɛnɛ kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ, ababuaa yinaa yɛ biɛ nɛɛ, ni akɛshwaa nii. Agbɛnɛ kɛ eshɛ be ni abaaya hiimeji abɔɔ mli ni afee kusum lɛ, biɛ nɛɛ wɔbua, wɔ fɛɛ wɔbuaa wɔyinaa yɛ. Dani wɔbaa move kɛya he ni hiimeji abɔɔ mli lɛ, ni afee kusum ni yɔɔ jɛmɛ ni afee. Ekɛ wɔ ku sɛɛ wɔba biɛ ekoŋŋ, ekɛ wɔ bata biɛ nɛɛ ekoŋŋ, ekɛ wɔ baŋa, mɛi baŋa wɔ kɛ nibii, nakai ji bɔ ni kusum lɛ yaa lɛ haa. Yoo, hewɔ sɛɛnamɔi komɛi ni yɔɔ nɛkɛ kusum feemɔi nɛɛ, te sɛɛnamɔi ekomɛi? Efee tamɔ nɛkɛ maje kusum nɛɛ fɛɛ, sɛɛnamɔ ni yɔɔ he ji, mɛni makɛɛ? Efeɔ wɔ, sɛɛnamɔ ni yɔɔ he, efeɔ wɔ ekome, ni ji Ashinte. Efeɔ Ashinte ekome. Ejaakɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni abaafee lɛ, biɛ ababuaa he naa yɛ, ni ayafeɔ. Ni wɔ, efeɔ Ashinte blohuŋ lɛ mli ekome. Ni Ashinte blohuŋ lɛ mli lɛ, maŋ ayi fa yɛ biɛ nɛɛ, lumɛi pii yɛ biɛ nɛɛ, asafoiatsɛmɛi kɛ nibii fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ mɛi fɛɛ biɛ ji he ni amɛle. Ni wɔkɛfeɔ kusum fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Ekɛ ekomefeemɔ ba. Yoo, kɛji afee kusum nɛɛ yɛ Nii We nɛɛ, Ashante nɛɛ Nii We lɛ, mɛni naagbai ekɛbaaba? Naagbai lɛ, efee tamɔ ni nɔ fɛɛ nɔ, efeɔ tamɔ against yɛ jɛmɛ. Ni wɔ, efee he ni obaakɛɛ naagba bɛ lɛ, omale. Naagbai yɛ he pii, ejaakɛ shishinumɔ ji nɔ ni ji anɔkwale. Kɛ shishinumɔ yaba, ekɛ naagbai baa. Ni wɔ, bei pii lɛ kɛ mɔ ko nuuu mɔ ko shishi pɛ, ekɛ efee naagba agbo kɛha Nii We. Yɛ kpokpaa nɔ ni wɔyɔɔ kɛ blohuŋ amli ni wɔyɔɔ, mɛni yelikɛbuamɔ ni maŋbii lɛ kɛwaa yɛ kusum lɛ feemɔ mli? Nɔ ni yɔɔ mli ji, tamɔ bɔ ni ebaashɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ, akɛ nibii baa biɛ nɛɛ, ni wɔjɛɔ biɛ nɛɛ, ni wɔjaa wɔhaa maŋbii yɛ shia fɛɛ yɛ akutso lɛ mli. Mɔ fɛɛ mɔ baana eko. Ejaakɛ esa ni mɔ fɛɛ mɔ aye Hɔmɔwɔ. Ni wɔ wɔkwɛɔ gbɛjianɔtoo ni wɔkɛjaa wɔhaa mɔ fɛɛ mɔ. Ekolɛ akɛ mbotsuru kɛ abɛ baaba, wɔkwɛɔ ni ajaa ahaa mɔ fɛɛ mɔ, bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ anyɛ aye Hɔmɔwɔ eko. Ni nɔ ni maŋbii lɛ hu feɔ kɛwaa ji, nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ, amɛkɛ amɛhe woɔ mli, ni amɛdamɔɔ shi jogbaŋŋ. Ni wɔ kɛ aya, ona akɛ enɛ maŋ muu efa ni aya. Hewɔ no ji nɔ ni amɛkɛwaa Nii We bii lɛ. Wɔbaakɛɛ akɛ shi hiŋmɛi gbelemɔ eba. No hewɔ, akɛ mi lɛ hiŋmɛi gbele. No hewɔ kusum lɛ bɔ ni mafee lɛ maha nɛ, aloo afi lɛ bɔ ni maye lɛ maha nɛ. Ani nɛkɛ hiŋmɛi gbelemɔ ni eba kɛ nilee ni efa nɛɛ, ani egba kusum lɛ feemɔ naa, aloo yɛ gbɛ ko nɔ eye ebua kusum lɛ feemɔ? Nɔ ni makɛɛ yɛ mli ji, lɛɛlɛŋ, hiŋmɛi gbelemɔ ni eba, bei pii lɛ egbaa kusum lɛ naa. Ejaakɛ bɔ ni wɔle tsutsu blema ni afeɔ kusum lɛ, bianɛ tɔɔ nɛɛ ebɛ lɛ nakai nɔŋŋ. Ejaakɛ amɛkɛ nibii pii ewowo mli ni esaaa ni akɛwoɔ mli. Shi fɛɛ sɛɛ wɔmiijaje, ni ejajeko. Shi wɔyɛ hemɔkɛyeli akɛ nibii baajaje, ni wɔbaatsɔɔ amɛ kusum lɛ jogbaŋŋ bɔ ni afeɔ lɛ ahã, koni amɛle, ni amɛhiɛ aka amɛshi. Ejaakɛ kɛ tɔtɔmɔ aba pɛ, ekɛ sane eba. Ni wɔ, bei pii lɛ kɛ eba lɛ nakai, wɔjajeɔ amɛ, wɔtsɔɔ amɛ kusum lɛ bɔ ni afeɔ lɛ ahã pɛpɛɛpɛ. Wɔjajeɔ amɛ, wɔtsɔɔ amɛ kusum lɛ bɔ ni afeɔ lɛ ahã pɛpɛɛpɛ. Yɛ no sɛɛ wɔyɛ social media, ni ji TikTok kɛ bloggers komɛi ni eba. Kɛ afee kusum ko nɔ, ekɛ amɛ sha foi, amɛbasha, be ni obaana, ekã anaa nta nɔ, jeŋ jeŋ fɛɛ anaa nta nɔ, ona yɛ biɛ, ona yɛ biɛ. Nɛkɛ nifeemɔ, ani eye ebua kusum lɛ feemɔ akɛ eya nɔ, aloo egbala kusum lɛ ni wɔfeɔ sɛɛ lo? Kɛ makɛɛ, ewaaa kusum lɛ feemɔ kwraa. Ewa kusum lɛ feemɔ akɛ, bei komɛi ni yɛ, nibii lɛ ni afeɔ lɛ, ekomɛi, kusum lɛ ekomɛi yɛ ni naa afeɔ akɛteɔ. Shi be ni obaana, eka maŋ jaa nɔ. Ni ekolɛ kusum lɛ po agbeko naa, eka maŋ jaa nɔ. Ni wɔ bei pii lɛ ewa kusum lɛ feemɔ. Ejaakɛ kɛ tamɔ ato lumɔ nɛkɛ. Ni ekomɛi yɛ ni esaaa ni asha po. Shi be ni obaana asha ni eyɛ maŋ jaa nɔ. Ni mina akɛ nakai maji nibii lɛ esaaa ni eba lɛ nakai. Shi wɔmiijaje amɛ lolo lolo. Ni wɔyɛ hemɔkɛyeli akɛ ebaahi, ebaajaje. Wɔmiijaje amɛ lolo, wɔyɛ hemɔkɛyeli akɛ ebaahi. Yoo, ntsɛ, yɛ Nii We nɛɛ, yɛ afiyeli mli, makɛɛ, ŋmɛnɛ otsi lɛ, nyɛbaagba kɔŋ yɛ shia nɛɛ. Yɛ nyɛkɔŋgbamɔ mli lɛ, te nyɛgbaa nyɛkɔŋ ahaa tɛŋŋ yɛ Nii We nɛɛ? Yoo, Nii We wɔkɔŋgbamɔ ji, ahoɔ kpekple lɛ kɛ enɔ wonu lɛ. Shi jeee biɛ ahoɔ yɛ. Ahoɔ yɛ, wɔyɛ shia ni ahoɔ yɛ. Ni kɛ atswa gbɛji 12, akɛbaaba. Ni abaabua yi naa yɛ biɛ. Ni wɔhiɛ obonu, wɔhiɛ asafo mli, kɛ asafo baaba. Ni abaaye ŋkpai. Kɛ aye ŋkpai agbe naa, dani agbɛnɛ abaabɔi nii lɛ tsɔɔ. Kɛ atsɔɔ klɛŋklɛŋ wɔbaashwa. Wɔbaakpiti ni wɔshwa yɛ biɛ. Dani wɔyɛ shia enyɔ komɛi ni wɔyaa. Ni lɛ hu wɔkpitiɔ wɔshwaa yɛ jɛmɛ. Ekomɛi ji, mɛni po. Kɛ matsɔɔ yɛ jɛmɛ bɛ, kɛ mibu lɛ bɛ, wɔ former first lady lɛ, amɛshia lɛ yɛ main road lɛ sɛɛ nɔ, wɔyaa jɛmɛ, ni jɛmɛ lɛ hu wɔbaakpiti ni wɔshwa yɛ jɛmɛ. Ekɛ wɔho, mɛni po, Ajumaŋko, lɛ hu wɔyɛ shia ko bi yɛ jɛmɛ, kɛ wɔkpiti wɔshwa, kɛ wɔgbe naa, ekɛ wɔ ba shia. Ekɛ agbɛnɛ efee merrymaking ni aye naa anu kɛ nibii yɛ shia. Efee wala yeli yɛ shia. Yoo, ntsɛ, akɛni eshwɛ be kuku pɛ nyɛbaakpiti nyɛshwa yɛ biɛ, miisumɔ akɛ oha Osu maŋ fɛɛ afi yoo afi, ni mɛi ni yɔɔ sɛɛ ni amɛfeko amɛyi akɛ amɛbaaba shia, ni otsɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ nɔ ni okɛfɔ amɛ nɛɛ ni amɛnyɛ amɛba Nii We ni amɛbaye afi lɛ jogbaŋŋ. Yoo, bɛ Nii We bii fɛɛ, miidamɔ Nii We najiaŋ ni miha nyɛ afi oo afi, afi aya ni ebanina wɔ. Kpaanyɔ anina wɔ. Kɛ atswa akpe lɛ wɔnɔ bɛ mli. Ni kɛ wɔje bu lɛ wɔje nu. Ni kɛ wɔje nu lɛ, wɔkojii anɔ adɔ wɔ kɛ wɔnu. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee yɛ biɛ nɛɛ, wɔmiitsɛ Nii We bii fɛɛ, mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛ nibii fɛɛ akɛ amɛba. Ni wɔ fɛɛ wɔbɔle kutu ni wɔkpe, ni wɔfee lɛ fɛfɛo. Wɔle Nii We bii lɛ, ni wɔ amɛba. Yoo jio, nuu jio, amɛba, ni amɛbawa wɔ, ni amɛbafi wɔsɛɛ, bɔ ni afee ni wɔye afi lɛ jogbaŋŋ yɛ miishɛɛ kɛ toiŋjɔlɛ mli. Wɔmiidamɔ fɛɛ mɔ shi. Wɔha amɛ afi oo afi, afi aya ni ebanina wɔ ekoŋŋ. Wɔsɛɛ afi benɛ, kɛ atsɛ wɔgbɛi wɔ fɛɛ wɔyɛ, ni abaana wɔ lɛ hu. Tswa ni omanye abla wɔ. Yoo, ni dani kwraa kwraa maŋmɛɛ ohe lɛ, mina mile akɛ shi, wɔtsɛ Tetteh Quarshie, mɔ ni kɛ kookoo ba Ghana, akɛ ejɛ shia nɛɛ mli. Miitao ogba ehe sane fioo aloo nɔ ko fioo ni kɔɔ wɔtsɛ gbɔmɔ wulu nɛɛ he oha wɔ. Nakai ni, lɛɛlɛŋ, ejɛ biɛ nɛɛ, ebahi biɛ, ni ebatsu nii yɛ biɛ. Fioo ni mile yɛ he ji because, taflatsɛ, be eshwie mi, ni no mli lɛ taflatsɛ afɔko mi. Shi mile akɛ shi lɛ biɛ ebahi. Ni edɔ mi waa akɛ shi lɛ amɛteŋ mɔ ko bɛ shia ko lɛ matsɛ amɛ, ni amɛbawie amɛ side of it. Ejaakɛ misumɔɔɔ ni mawie maha amɛ ni ebaaba lɛ akɛ shi lɛ taflatsɛ, miwie nɔ ni mile. Ona. Shi biɛ ebahi. Ni nakai link lɛ eyɛ between Hammond sɛɛ, amɛ ejɛ Hammond sɛɛ mli. Ni wɔ between Hammonds lɛ kɛ Cocoa Affairs biɛ ateŋ. Ni wɔ kɛ eshɛ afi nɛɛ, daa afi lɛ, amɛbahaa amɛ nibii. Amɛkɛ eko bu ba tamɔ ŋmɛnɛ gbɛ tɛŋ ji nɛɛ nɔ. Ni amɛbahaa amɛkɛ nibii. Ni amɛkɛ amɛyɛ nakai collaboration nɛɛ yɛ jɛmɛ. Ni wɔ kɛ akɛɛ Tetteh Quarshie jɛ biɛ lɛ, anɔkwale, ejɛ biɛ nɛɛ. Esɛɛ jɛ biɛ nɛɛ. Ni nɔ ni mile pɔtɛɛ ji, ebatsu nii yɛ biɛ, because no mli amɛnyiɛ Goldsmith gbɛ nɔ ni amɛkɛbajɛ biɛ nɛɛ, ni ekɛbatsu nii yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ wɔle akɛ shi Tetteh Quarshie jɛ biɛ jɛ. Hewɔ bianɛ tɔ nɛɛ, nɔ ni yɔɔ mli ji, wɔyɛ wekumɛi enyɔ yɛ shia nɛɛ. Hammonds weku kɛ Nortey's weku yɛ biɛ. Yoo, weku nukpa kɛɛ esumɔɔɔ ni efa wonu lɛ yɛ fufui lɛ he. Ejaakɛ shi weku ni yɔɔ shia nɛɛ enyɔ, Nortey kɛ Hammonds weku lɛ, ni ayɛ mɛi pɔtɛɛ ni damɔ Tetteh Quarshie weku lɛ naa. Ni kɛ amɛyɛ biɛ, amɛbaagbala nibii amli, amɛtsɔɔ wɔ fitsofitso. Shi moŋ lɛ, Tetteh Quarshie lɛ, eshia nɛ. Yoo, Ablade abii, he ni shɛ Ofe lɛ eye ebua wɔ kɛbashɛ nɛ. Wɔhiɛ wɔ Hɔmɔwɔ diary lɛ mli, wɔya wɔhiɛ, wɔkuku wɔsɛɛ, wɔbaasa wɔtsa nɔ, ni wɔnyiɛ wɔsɛɛ, he fɛɛ he ni wɔbaatsɔ, nyɛkɛ wɔ bɔɔ mɔdɛŋ akɛ obaashare oha mɔ ko, ni mɔ ko hu ashare eha mɔ ko. Kɛkɛ wɔna nɔ ni yaa nɔ yɛ wɔ Ga kɛ wɔmaŋ fɛɛ. Yoo, nyɛnyiɛa wɔsɛɛ. Yoo, Ablade abii, wɔhiɛ wɔ Hɔmɔwɔ diary lɛ mli, wɔsa shi kɛba Okailey Tsɛ We Kpowulu nɔ yɛ Ashanti blohuŋ lɛ mli. Ashanti blohuŋ lɛ mli, wɔkɛ wɔtsɛ, aloo Odehe Ablade lɛ ekome baagba sane. Mitsɛ, miiba odɛŋ omanye. Nyɛmi omanye akpa afo nɔ. Yoo, ofainɛ ni otsɔɔ wɔ omlitsɔ. Migbɛi ji Asafoatsɛ Okunka Tutu Ani, ni ji klɛŋklɛŋ yɛ Osu nɛɛ nɔ. Asafoatsɛ Nii Okunka Tutu Ani. Akɛ Okailey Tsɛ We nɛɛ, mɛni ji ogbɛnaa yɛ shia nɛɛ? Yoo, yɛ shia nɛɛ, bɛ mifata tsɛmɛi ni tsuɔ shia nɛɛ kusum kɛ shia nɛɛ gbɛjianɔtoo fɛɛ, mikɛ amɛ fɛɛ tsa amrɔ nɔ, wɔfeɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Shia nɛɛ kusum kɛ shia nɛɛ gbɛjianɔtoo fɛɛ gbeyei ko. Hewɔ mɛɛ kusum komɛi ni afeɔ yɛ shia nɛɛ? Yoo, kusum ko bɛ krɛdɛɛ tsɔ akɛ wɔyɛ kusum pɔtɛɛ akɛ afee yɛ biɛ nɛɛ. Shi shia nɛɛ fata ruling houses lɛ, aloo makɛɛ lumɔyeli ashia ni yɔɔ Osu Ashanti lɛ. Ejaakɛ shi amɛ aflaŋaa wulu ni ji duŋ lɛ, shia nɛɛ yɔɔ. Ni kɛ akɛɛ Kpowulu nɔ, tsɛmɛi awo naa wɔle akɛ tsutsu lɛ, biɛ ji he ni amɛtayaa wɔŋ wulu lɛ yɔɔ, ni ji Osu Ashanti lɛ fɛɛ nɔ, kɛ akɛɛ Kweku Ashanti, lɛ pɛ ji mɔ ni Ashanti lɛ gbɛi ka enɔ akɛ jemawɔŋ. No, nɔ fɛɛ nɔ ni abaafee yɛ Osu Ashanti lɛ, enaagbee kɛ kwraa kwraa, biɛ abagbeɔ naa yɛ, no atsɛɔ biɛ nɛɛ Kpowulu nɔ. Kpowulu nɔ, biɛ ni abagbeɔ naa yɛ. Kɛ biɛ nɛɛ nɔ abagbeɔ nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ naa yɛ, mɛni nibii komɛi afeɔ ni abagbeɔ naa yɛ biɛ? Oo, eji maŋ nii jio. Kusum afee jio. Nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ akɛ maŋ nɔ ko ni yɛ Ashanti lɛ mli lɛ, biɛ nɛɛ ji he ni agbeɔ naa yɛ. Nakai ji bɔ ni wɔtsɛmɛi ya be amɛkɛɛ kɛjɛ blema akɛ nakai ji bɔ ni ayaa lɛ. Wɔgbalamɔ kusum lɛ eko mli ni afeɔ pɔtɛɛ yɛ shia nɛɛ diɛŋtsɛ. Yoo, biɛ nɛɛ kusum pɔtɛɛ ni afeɔ, wɔbɛ specific kusum akɛ shi kusum nɛɛ afeɔ, kusum nɛɛ afeɔ, daabi. Shi biɛ nɛɛ kɛji eshɛ afi lɛ, kɛ eshɛ afi, tamɔ bɔ ni wɔyɔɔ afi be amli nɛɛ, gbi Jufɔ kɛ akpiti ashwa, aloo bɛ Ju abaaya Suntan, Ju kɛ atee Suntan, Jufɔ abaakpiti ashwa. Ni kɛji akpiti ashwa, enɔ Hɔɔ, asra hiɛmɛiji yɛ amɛ abɔ wɔtsɛɔ jɛi Amamplobi, ashwa nii yɛ jɛi. Ni biɛ nɛɛ, shia nɛɛ tuuntu ji he ni aflaŋaa diŋ ni ji duŋ lɛ. Biɛ nɛɛ tuuntu ji he ni abafaa yɛ. Apart from biɛ nɛɛ, eko kwraa bɛ. No aflaŋaa kusum tuuntu ji nɔ ni atsuɔ yɛ biɛ kɛ amɛtayaa wɔŋ wulu ni ji Kweku lɛ. Biɛ nɛɛ atsuɔ kusum kɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ. Yɛ wiemɔ mli lɛ otsɛ nɔ ko ni ji Suntan. Ofainɛ mɛni ni, gbalamɔ mli otsɔɔ wɔ. Kɛ akɛɛ Sunta, blɔfo baakɛɛ homecoming. Eji nakai be lɛ, eji nakai gbi aloo nakai be lɛ tuuntu ji be ni wɔ okwaayelilɔi aloo kosɛbii lɛ amɛkaiɔ aloo amɛba shia. No hewɔ obaana akɛ shi ni aba ni amɛhiɛ duade fioo, mutsuru fioo, ŋmɛ fioo, sabola fioo, ni atere kɛjɛ eko makɛɛ, jwaa mli, ni akɛmiiba ni akɛba shia bii ni akɛho nii aha tsɛmɛi aloo shia sisaji, mɔ fɛɛ mɔ ana eko yi, no ji Sunta. No hewɔ nakai gbi tuuntu, gbi Ju lɛ ji Sunta gbi lɛ. No hewɔ nɛkɛ shɔŋŋ shɔŋŋ bii kɛ makɛɛ okwaayelilɔi mɛi fɛɛ ba kɛ amɛkotokui kɛ nii ni amɛkɛba. Afi ni amɛye yɛ jɛi kɛ nii ni amɛtsu fɛɛ, amɛkɛ eko baa shia ni akɛ eko aho nii ni akɛ eko aha tsɛmɛi yɛ shia kɛ shia bii hu ena eko amɛye, no ji Sunta. No hewɔ mɛi ni ba wɔtsɛɔ amɛ akɛ Jubii. Jubii nyɛba kɛ. Yoo, nɛkɛ Sunta nɛɛ ni afeɔ, ani kɛji eshɛ be ko ni afeee lɛ, ekɛ naagba ko baa haa shia aloo maŋ? Yoo, nɛkɛ Sunta nɛɛ, eji obuade nɔ ko ni kɛjɛ, I think 1821, 18 or 1921, yeah. Ni aje shishi. Be ko be ko bɛ ni eshɛ ni afeee, ni tsɔɔ akɛ shi bɛ eji nɔ ko ni esa ni anyɛ aje shishi, bɛ wɔfee kɛtsara nɔ, awo esa akɛ shi wɔfo mli ni kɛ ale nɔ po mlifu aloo yinti yinti ko yaaba diɛŋtsɛ. Esa ni wɔnyɛ wɔkwɛ ni wɔkɛ bei aloo yinti yinti akpata shi koni nɔ ni ji kusum gbɛjianɔtoo lɛ, wɔkwɛ koni wɔle kusum gbɛjianɔtoo lɛ. Kɛ wɔgbe kusum naa ni wɔkɛ wɔhe biɛ ni wɔkɔmɔ wɔhe yɛ sɛɛ. Kɛ wɔgbe naa ni wɔkɛ wɔhe biɛ ni wɔkɔmɔ wɔhe yɛ sɛɛ. Shi esaaa po akɛ wɔkɔmɔ wɔhe. Yoo, mitsɛ, otsɛ aflaŋaa diŋ. Aflaŋaa diŋ lɛ mɛni ni? Ni mɛni edamɔ shi kɛha maŋ? Yoo, aflaŋaa diŋ lɛ, egbɛi ji, maŋbii lɛ le lɛ akɛ duŋ, shi egbɛi tuuntu ni akɛtsɛɔ lɛ ji Tsire, Tsire. Ni eji aflaŋaa ko ni shi wɔ aflaŋaa komɛi nɔ, atsɛɔ lɛ Otsɔɛja. Aflaŋaa enyɔ yɔɔ sɔ Ashanti, atsɛɔ nakai aflaŋaa Otsɔɛja. Ni amɛ amɛfeɔ Ashanti lɛ. Osu Ashanti, nɛkɛ aflaŋaa enyɔ nɛɛ, amɛji mɛi ni nyiɛ Osu Ashanti lɛ fɛɛ ni akɛ, kɛ amɛje kpo bɔ ni akɛ Ashanti lɛ eje kpo. Kɛ be ni eshɛ afi ni bei yɛ, aloo naataamɔ, aloo taflatsɛ, aloo lumɔ ko kɛ bɛ ko nɔ, ni afã nɔ naa nɛkɛ aflaŋaa nɛɛ yɛ mli, bɛ afi lɛ ni ayeɔ fɛɛ, sane ko yɛ ko, adamɔ ko kɛ bɛ ko, onukpa ko kɛ bɛ ko nɔ, aloo tɔtɔmɔ ko yɛ he ko. Shi afi fɛɛ afi ni toiŋjɔlɛ yɛ mli lɛ, esa akɛ nɛkɛ Tsire mli, Tsire aloo mɛi komɛi tsɛɔ lɛ duŋ lɛ, duŋ akɛni ediŋ hewɔ, duŋ wɔtsɛɔ lɛ, shi egbɛi tuuntu ji Tsire. Akɛ ehe mi yɛ, atsɛɔ mi lɛ Tsire mi. Ni otsɛɔ Tsire, ni otsɛɔ Tsire nɛɛ, mile akɛ bɛ aflaŋaa, wɔshia teŋ Tsire ni akɛhoɔ wonu lɛ, bɛ atɛŋ yɛ aflaŋaa mli, no hewɔ atsɛɔ lɛ Tsire. Dabi, jeee Tsire, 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 Tsire. Nyɛ ni matsɔ shishi kɛjɛ blema tɔɔ nakai ji bɔ ni wɔtsɛmɛi wɔbale ni atsɛɔ lɛ nii. Wɔbi ko ni obi nɛɛ, ogbala ntu sɛkɛtɛ shɔŋŋ, mabi onukpa ni yɔɔ hiɛ. Koni matsɔ nɔ tuuntu ni atsɛɔ lɛ Tsire lɛ jogbaŋŋ nii. Kɛtsɔ naa lɛ hu eko lɛ hu yɛ jɛmɛ. Lɛ hu egbɛi ji Otsɔɛja. Eyɛ shia kome yɛ biɛ ni wɔkɛ nyɛ jɛ ni wɔba biɛ. Lɛ hu eyɛ jɛi lɛ nakai nɔŋŋ. Nɛkɛ aflaŋaa enyɔ nɛɛ, etsuru lɛ faa klɛŋklɛŋ. Ni ebaatsi mama, ebaafee tamɔ shii etɛ, ehu sɔŋŋ naa. Kɛ naagbee ebafã duŋ lɛ, dani abaayi gbɛ ni abaaya. Onɔ kɛji ona akɛ etsuru lɛ fã, ni ekɛ duŋ lɛ nyiɛ, bɛ kpɔ ko kã he ko. Ani etsuru lɛ, kɛ eyɛ, ni be lɛ shɛ, ni esa akɛ efã, ni efã, ani ekɛ naagba ko haa ediŋ akɛ lɛ hu ebaafã, aloo diŋ lɛ, ekɛ naagba ko haa lɛ? Yɛ kusum gbɛjianɔtoo lɛ, kɛ ekomefeemɔ yɛ, ni ashinumɔtoo pɛ eyaa, akɛ shi oo, afi nɛɛ mli lɛ, ekolɛ kɔɔyɔɔ mli eje ŋmaa aloo shikpɔŋ etsii ewo wɔ. No akɛ shikpɔŋ etsii ewo wɔ, wɔfo daa shwie shi koni wɔflaŋaa wɔkaje kpo. Koni wɔkwɛ kɛyashi wɔsɛɛ afi, kɛji nɔ fɛɛ nɔ fee pɛpɛɛpɛ, ekɛ wɔ fɛɛ wɔje kpo kɛ efee fɛfɛo. Shi akɛ shi nii ahepelemɔ kɛ bei kɛ maŋsɔ ni eba wɔ Gamɛi ateŋ hewɔ, ona akɛ ekolɛ, manyɛ makɛɛ akɛ eko ato he, afii 2 jio afii 3 ni wɔ Nuumo Mankralo kɛ bɛ ko nɔ, yɛ be mli ni afuko lɛ, aflaŋaa eko je kpo, eko ejeee kpo. Ni Ni automatically lɛ kɛji odamɔ shi aloo oyɛ Osu kusum gbɛjianɔtoo mli lɛ, bo diɛŋtsɛ onaa akɛ jeee mɔ ko akɛɛ akɛ shi ekolɛ mansɔ yɛ aloo bei yɛ. Ɛhɛɛ, automatically onaa akɛ bei yɛ, akɛ mɛni hewɔ esa akɛ ekome aje kpo koni eshi ekome yɛ, akɛ kɛjɛ blema jeee nakai ji bɔ ni ayaa lɛ. Fɛɛ aje kpo. Aje kpo. Yoo, yɛ nɛkɛ gbɛ nɛɛ, aflaŋaa ni famɔ nɛɛ, afaa kɛyaa kɛbaa nɛɛ, ani ekɛ sɛɛnamɔ ko bahaa maŋ aloo maŋbii lɛ? Yoo, kɛ obaabi mi sɛɛnamɔ nɛɛ sane lɛ, lɛɛlɛŋ, eji kaimɔ nɔ ko. Eji kaimɔ nɔ ko, kɛ eshɛ afi lɛ, afi lɛ kɛkaiɔ wɔniimɛi aloo wɔnii council amɛ ni batsɔɔ yɛ kɛho lɛ. No kɔla akɛ shi miye nii aahu yɛ miwala be abɔ nɛɛ ni miye nii aahu. Mɔ ko lɛ afi kome too pɛ, eyɔɔ ni shi kome too yɛ mli. Kɛkɛ kɛ eshɛ nakai afi lɛ, kɛ mikɛɛ lɛ nyɛnyiɛ ni eye. Bo wala omɔ. No kɛji eshɛ nakai gbi tuuntu, esa ni okai lɛ koni ona nɔ ni esa ni ofee aha lɛ, nɔ ni esa ni oha lɛ, ni oha lɛ. Eji kaimɔ nɔ ko ni daa afi fɛɛ afi lɛ, afeɔ. Sɛɛnamɔ ekomɛi ni yɔɔ mli pɛ ji, taflatsɛ, ehaa ni oblahii abii kɛ oblantai abii leɔ wɔkusum bibii komɛi. Ni agbɛnɛ amɛleɔ nɔ ni afeɔ kɛkaiɔ tsɛmɛi ekomɛi, mɛi ni hiɛ ka shi lɛ, kɛ ato gbɛjianɔtoo ekomɛi, kɛ eta shi sɔŋŋ ni esho, eyoo lɛ, ena akɛ, kɛ eshɛ afi lɛ, mitsɛmɛi feɔ enɛ, miniimɛi feɔ enɛ, no hewɔ gbekɛ ni hiɛ ka shi lɛ kɛ wɔnɛɛmɛi fɛɛ nɛɛ, wɔyitsɔmɔ, wɔji nikasemɔ kɛ kaimɔ nii ni yɔɔ mli. Kaimɔ nii ni yɔɔ mli. Yoo, eji kaimɔ nii, lɛɛlɛŋ aflaŋaa ni wɔyɔɔ. Te aflaŋaa lɛ, eje shishi eha tɛŋŋ? Okɛɛ te eje shishi eha tɛŋŋ? Eshishi jɛ lɛ aflaŋaa akɛjɛ ta mli. Aflaŋaa lɛ akɛjɛ ta mli ni akɛba. Shi aflaŋaa lɛ nɔ ni tee ta, nɔ ni tee ta, no ji otsɔ eja. No hewɔ, nɔ fɛɛ nɔ ko ni abaafee yɛ biɛ, nɔ fɛɛ nɔ ko ni abaafee yɛ Osu Ashinte nɛɛ, ni e-concern kusum, ni esa akɛ aflaŋaa lɛ afamɔ, kɛ fɛɛ fa ni otsɔ eja bɛ mli lɛ, bɛ eyeee emuu. Shi akɛ shia nɛɛ amɛ fɛɛ akɛ Ashinte ta yaa wɔŋ wulu lɛ, biɛ yɔɔ, no kɛ amɛfa diɛŋtsɛ, amɛbaa biɛ, ni akɛ daa aloo nu shwieɔ shi ehaa amɛ. Ni tsɔɔ akɛ shi the moment ni aflaŋaa baafa, taflatsɛ kɛ okwɛ wɔ American movies nɛɛ ekomɛi, onaa akɛ shi mɔ ni nyiɛ hiɛ as leader, flag ni enyiɛ, always efee steady kɛ serious yɛ flag lɛ, because the moment ni flag lɛ baagbe shi pɛ, baakɛ nyɛsɛɛbii lɛ fɛɛ egbe naa. Wɔ flag lɛ ji amɛhewalɛ. It's like a war ni wɔmiiya. Kɛjɛ blema wɔtsɛmɛi ehu ta. Wɔtsɛmɛi ehu ta. Ni no mli etsɔ ni akɛna nɛkɛ aflaŋaa nɛɛ. Yoo, wɔtsɛmɛi ehu ta, no mli etsɔ ni akɛna aflaŋaa nɛɛ. Yoo, nɛkɛ aflaŋaa nɛɛ ni akɛtsuɔ nii yɛ Osu nɛɛ, aflaŋaa, ani oblahii abii ni hiɛɔ aflaŋaa, aloo onukpai ni hiɛɔ aflaŋaa, aloo hiimeji ji mɛi ni hiɛɔ aflaŋaa, aloo yoo ji mɔ ni hiɛɔ aflaŋaa, ayɛ mɔ pɔtɛɛ, aloo mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ awo aflaŋaa ni ekɛfa? Yoo, ayɛ mɔ pɔtɛɛ ni hiɛɔ aflaŋaa lɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ ni hiɛɔ. Dani obaanyɛ obaana hegbɛ aloo obaanyɛ ohiɛ nɛkɛ aflaŋaa nɛɛ, abaajɛ shia nɛɛ kɛ Ashinte jaase lɛ mli, ni abaatsu ohe nii akɛ aflaŋaatsɛ. Hewɔ bo nɛkɛ aflaŋaatsɛ nɛɛ, bo ogbɛjianɔtoo kɛ onitsumɔ ji, he fɛɛ ni aflaŋaa lɛ baaya, bɛ esa akɛ shi ni aflaŋaa lɛ fa lɛ ana bo yɛ jɛi, ni ohiɛ oflaŋaa lɛ ni akɛya. No ayɛ mɔ pɔtɛɛ ni hiɛɔ aflaŋaa lɛ, ni lɛ ji aflaŋaatsɛ. Yoo, kɛji ayɛ mɔ pɔtɛɛ ni hiɛɔ aflaŋaa ni lɛ ji aflaŋaatsɛ, mabi akɛ, kɛji mɔ ko ni jeee lɛ hiɛɔ aflaŋaa ni etee eyata aflaŋaa he lɛ, mɛni baaba? Yoo, efɔɔ ka akɛ shi ekolɛ mɔ ni hiɛ aflaŋaa ekolɛ bɛ. Kɛ ebɛ, ni atoko esɛɛ najiaŋ hu lɛ, kɛ be shɛ ni esa akɛ ahiɛ aflaŋaa, abaajɛ shia ni abaafo daa fɛɛ ashwie shi yɛ hiimeji anaa. Akɛ oo, mɔ ko bɛ, no ama shi mashi, atsu kɔlɛ, aha ni ejulɛ ehe. No hewɔ wɔbaato taflatsɛ, wɔkɛ aflaŋaa awo edɛŋ, koni wɔkɛje kpo. Kɛji kɛyashi wɔsɛɛ afi lɛ ni Yehowa afee dromɔ ni ana mɔ ko ni atsu ehe nii lɛ, ekɛ nɛkɛ oblamɔ ni ama lɛ ni akɛwo edɛŋ nɛɛ, ajie lɛ yɛ jɛi, kɛ mɔ ni gbɛjianɔtoo aloo mɔ ni gbɛhe ni ji lɛ, makɛ nii ewo edɛŋ. No bɛ wɔmiitsa wɔnitsumɔ nɔ. Kɛ mɔ ni gbɛhe ni ji lɛ, akɛ enii ewo edɛŋ. Yɛ maŋ ni wɔyɔɔ ni ji Okailetsɛ We nɛɛ, yɛ aflaŋaa lɛ aloo shia nɛɛ ni abaa, oblahii abii kɛ oblahii abii aloo shikwɛɛbii ni yɔɔ biɛ, mɛɛ gbɛ nɔ amɛtsɔɔ nɔ ni amɛkɛyeɔ amɛbuaa yɛ aflaŋaa faa mli? Yoo, kɛji be shɛ akɛ aflaŋaa lɛ baafã, oblahii abii fɛɛ ni yɔɔ shia nɛɛ kɛ amɛkɔŋ woɔ shishi. Ejaakɛ wɔ fɛɛ bii afɔ wɔ ni wɔle bɔ ni eji, aloo nɔ ni ji jogbaŋŋ, no hewɔ mɔ ko ejeee yɛ mli. Shi nɔ pɛ ni yɔɔ mli pɛ ji amɛ fɛɛ amɛle, hii kɛ yei fɛɛ ni yɔɔ biɛ le akɛ aflaŋaa lɛ duŋ lɛ kome too lɛ yoo eyaaa he. No akɛ wɔmamimɛi kɛ wɔnyɛmimɛi, yɛ amɛdamɔ sɛɛ kɛ ni amɛha wɔ, amɛwoɔ wɔhe sɔlɛ, amɛshiɔ wɔkɔŋ. Shi akɛ yoo tuuntu lɛ yoo mɔɔɔ mli ni yoo hu eyaaa he. Taflatsɛ, kɛ ekpɔ egbee shi po bo yoo bɔ egbɛ ni omɔ egbee, omɔ edamɔ shi. Esa akɛ oshi ni nuu abata he. No kɛji eshɛ nakai be lɛ, oblahii abii ni yɔɔ shia nɛɛ fɛɛ mɔ kɛ kɔŋ woɔ shishi. Obaana akɛ shi kɛ oba mɔ fɛɛ mɔ ewo yellow, afi yellow eko kɛ yitso fo ni tsɔɔ akɛ shi be eshɛ ni abaafã aflaŋaa lɛ kɛbaya. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ kɔŋ woɔ shishi jogbaŋŋ ni aya ni efeɔ fɛo. Yoo, amɛ fɛɛ amɛkɛ amɛkɔŋ woɔ shishi ni aya ni efeɔ fɛo. Shi moŋ, okɛɛ yoo etaaa aflaŋaa lɛ. Mɛni hewɔ esaaa akɛ yoo ta aflaŋaa? Ejaakɛ kɛ aflaŋaa wo muji lɛ, abaanyɛ ajie aha yoo ni efɔ he. No okɛɛ yoo etaaa he, mɛni hewɔ? Aflaŋaa lɛ particular, yoo fɔɔɔ he, ni yoo etaaa he shi tsɔɔmɔ akɛ shi akɛtsɔ ta mli, ni wɔniimɛi ekomɛi wala eŋma amɛ, la eshwie shi, etsɔ la mli dani ebashɛ, eni esa ni ebashɛ, eni bashɛ nɛɛ. Ni ansa aflaŋaa wulu lɛ hu lɛ, wɔjemawɔŋ wulu lɛ kome lɛ naa ni eka, ni jemawɔŋ naa ni eka, yoo eyaaa naa, yoo tsuuu nii yɛ naa. Akɛni yoo tsuuu nii yɛ naa, kɛji aflaŋaa lɛ je kpo lɛ, yoo bɛ hewalɛ ko kwraa yɛ nɔ. Kɛ nyɛbaawo mi esɔŋ makai mɔ ko teemɔ mli, mɔ ko amanehulu mli sane shi yɛ wɔhiɛ. Ga ni mɔ ko ta yɛ. Naagbee atsɔ nɔ kroko. Mɔ hiɛ mli ahu lɛ wala yaŋmɛɛ lɛ. Nɔ ni miwieɔ nɛɛ, kɛji shia nɛɛ bii nɛɛ onukpa nu yɛ, ale mɔ ni tuuntu ni mikɛwieɔ, ni wɔ, makpa fai fioo, nakai aflaŋaa particular lɛ yoo tsuuu nii yɛ he, ni mama hu lɛ, afɔɔɔ he, enɔ ji be eshɛ, ajula lɛ. Bɔ ni wɔle akɛ purification nɛɛ, abatsu nɔ ni sa ni atsu, kɛ too abaagbe, agbe, kɛ wu abaagbe, agbe, ajula lɛ, akɛ lɛ awo tsɛmɛi anaa he ni sa ni akɛ lɛ ato kɛshɛ afi. Aloo ahiɛ afi lɛ mli nɔ ni maŋ lumɔ aloo onukpa kpaa ko gbo lɛ, dani ebaana ni eje kpo. Ni lɛ akɛ duŋ particular lɛ hu lɛ, jeee akutso fɛɛ akutso yara ni eyaa. Ja mɔ ni jɛ nɔ tuuntu, aloo maŋ fɛɛ maŋtsɛ, maŋ fɛɛ maŋklalo. Nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ ji mɔ ni kɛ nɔ ko eba amɛnɔ, aloo amɛkã amɛbɛ ko nɔ, duŋ lɛ faa ni eyaa, ni eyakwɛ amɛyara sɛɛ, aloo eyafua amɛ, ni eku esɛɛ ni eba. Shi moŋ kɛ akɛya hu esa ni sisi tswaa lɛ yɛ gbɛ nɔ. Sisi etswaa lɛ yɛ gbɛ nɔ. Be ni akɛtswa 5, 5:30, esa ni nyɛfee sure akɛ shi nyɛmiibɛŋkɛ shia, nyɛkɛ lɛ abawo he ni sa ni nyɛkɛ lɛ ato, esa ni duŋ woɔ lɛ yɛ gbɛ nɔ, no hewɔ atsɛɔ lɛ duŋ lɛ. Mɛni hewɔ esaaa akɛ duŋ woɔ lɛ yɛ gbɛ nɔ? Ejaakɛ shi lɛ hu ehiɛ hewalɛ kroko kwraa ni kɛji duŋ wo lɛ yɛ gbɛ nɔ ni efo duŋ kɛba, kɛ akwɛ bo mɔ ni ohiɛ, oshia ba ona lɛ jogbaŋŋ. Ɛhɛɛ, no hewɔ lɛ duŋ wooo lɛ yɛ gbɛ nɔ. Nɛkɛ tayaa aloo wɔŋ nɛɛ ni otsɔɔ nɛɛ, lɛ ji duŋ lɛ. Jemawɔŋ, Kweku Ashanti. Yoo, hewɔ nɛkɛ Kweku Ashanti lɛ, ani ayɛ mɔ ko ni taa naa? Ni kɛ ayɛ mɔ ko ni taa naa, nakai mɔ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Yoo, ni mihiɛ baafa, emɔ mɛi, mibaana eko. Shi yɛ sanegbaa mli kɛ hiɛmɛi lɛ, akɛɛ emɔ mɛi. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ lɛ mɔ ko bɛ ni makɛɛ shi Kweku lɛ egba lɛ, aloo makɛɛ shi emɔ lɛ ni eta naa. Dabi. No hewɔ shia hiɛmɛi lɛ, amɛ amɛtsuɔ enaa nii, nakai amɛ amɛhi shia kɛtsɛ ni amɛle nɔ fɛɛ nɔ ni atsuɔ enaa, kɛ eyashɛ be lɛ, amɛ ji mɛi ni amɛbaa ni amɛtsuɔ enaa nii. No hewɔ tamɔ wɔhiɛ naa nitsumɔ aahu, kaashi jemawɔŋ nɛɛ diɛŋtsɛ baagba mɔ ko ni ekɛ mɔ baaba, ekɛ gbɛjianɔtoo fɛɛ, wɔkɛwo mɔ odɛŋ akɛ bo ji mɔ ni jemawɔŋ ejie lɛ, bo baahi shi ni otsu jemawɔŋ kɛ aflaŋaa he kusum yɛ shia. Jemawɔŋ ebatsu aflaŋaa he. Yoo, yɛ Hɔmɔwɔ aloo kɔŋgbamɔ, kɔŋgbamɔ mli lɛ, mina akɛ ŋmɛnɛ otsi pɛ nyɛbaagba kɔŋ yɛ Osu nɛɛ mli. Yɛ kɔŋgbamɔ shia nɛɛ, te nyɛgbaa kɔŋ nyɛhaa tɛŋŋ? Wɔgbaa kɔŋ jogbaŋŋ. Wɔgbaa lɛ jogbaŋŋ kɛ mlijɔlɛ. Oo, emligbalamɔ lɛ, leebi mra pɛ wɔnyɛmɛi ŋkpai ni ma latɛ. Esa ebi akɛ shi Jufɔ leebi mra kpɔ obaje biɛ. Ni ama latɛ ni ahɔɔ tsɛmɛi anaa niyenii. Kɛ etsa ŋwɛi ŋmɛji 10 kɛmɔ ŋmɛji 11 lɛ, tsɛmɛi ni ji shia onukpai fɛɛ batara shi. Ni onukpa ni yɔɔ mli kɛ daa shwɛɔ shi. Ni wɔ onukpa fɛɛ ni esa akɛ lɛ eshwã nii aloo lɛ egba kɔŋ, ebaheɔ sɛi ni eta shi, ni ekɛ nii wɔ ka mli. Kɛ etsɔ nii lɛ, egbaa kɔŋ ni eshwã nii fɛɛ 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 ni sane ko kwraa baaya he. Hei hei ni nyɛshwãa nii lɛ kɛyaa? Wɔshwãa wɔshia nɛɛ nii. Dani mihiɛ baafã, wɔnuumo komɛi lɛ, eshwɛ kɛ wɔshwã biɛ nɛɛ nii lɛ, wɔshwãa kɛyaa floor mli. Wɔyei amli nɛ, agbɛnɛ hu lɛ, naagbee shia, amɛtsɛɔ jɛi Tɛtɛ Kwei, mihi mli atsɔ nii kɛjɛ biɛ, ashwã nii lɛ, atsɔ nii lɛ jɛi lɛ hu ashwã jɛi nii dã. No wɔbɛ shia, wɔbɛ nishwamɔ he akɛ wɔshwã nii kɛya maŋ mli, shi wɔshwãa wɔshia nii biɛ kɛ Tɛtɛ Kwei nii pɛ ji he ni wɔshwãa. Yoo, nyɛshia nii pɛ nyɛshwãa. Hewɔ yɛ nyɛkusum aloo feemɔ mli lɛ, ani kɛji aba ni abasha ni akɛya social media kɛ nibii lɛ, ani ekɛ naagba ko bahaa nyɛ, aloo moŋ ehaa ni nyɛkusum feemɔ lɛ eyaa nɔ? Oo, kɛ wɔyɛ wɔkusum feemɔ beiaŋ amli ni media personnel ko ba biɛ ni esha, omanye bo sɔŋŋ, naagba ko abɛ he ejaakɛ shi wɔfeee nɔ ko ni kɛ bei baa, ni wɔwieee wiemɔ ni kɛ hintihinti baa, ni ebaaba lɛ akɛ mɔ ko basha ni ekɛfɔ̃ media nɔ, kɛ mɔ ko nu lɛ, ebaagba wɔnaa. Shi moŋ lɛ, ewɔ wɔ bɔbɔ akɛ shi ejie wɔ kɛtsɔɔ yɛ maŋ jaa nɔ, ni wɔna akɛ shi shia nɛɛ bii etsu amɛkusum ni amɛtsu lɛ jogbaŋŋ. No hewɔ egbaaa wɔnaa kwraa. Yoo, kwraa kwraa, kɛ maji maŋmɔ he lɛ, mɛni ji kusum pɔtɛɛ ni bo diɛŋtsɛ ofeɔ? Yoo, kɛ oba shia nɛɛ, kusum pɔtɛɛ ni mifeɔ biɛ pɛ ji, kɛji tsɛmɛi bata shi ni abaaje kusum feemɔ shishi, mi ji mɔ ni misɔleɔ, mikɛ daa sɔleɔ dani tsɛmɛi jeɔ amɛkusum lɛ shishi. Klɛŋklɛŋ bo osɔleɔ. Yoo, mɛni ji onaagbee wiemɔ ni oyɔɔ kɛha maŋbii ni baa shia kɛji eshɛ afi yeli nɛɛ? Yoo, wiemɔ kuku ni mikpaa maŋbii kɛ nyɛmimɛi fɛɛ ni baa shia. Eshɛ afi yeli beiaŋ mli, ni wɔyɛ afi yeli kusum beiaŋ. Wɔkpa mɔ fɛɛ mɔ ni jɛ shia nɛɛ fai, shɔŋŋbii kɛ kpaakpabii fɛɛ, makpa mɔ fɛɛ mɔ fai akɛ ni eshɛ afi lɛ, mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni etse ebɛŋkɛ he ni elaŋmɔtɔ kpaa ka. Ejaakɛ shi eshɛ afi, ni oba koni afi lɛ mli kɔɔyɔɔ ni yaajɛ shia nɛɛ eko ashwie ohe, koni shweremɔ kɛ jɔɔmɔ afee mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Wiemɔ fioo ni yɔɔ kɛha nyɛmimɛi ni baa shia nɛɛ. Yoo, Ablade abii, wɔkɛ wɔtsɛ eye be lɛ jogbaŋŋ, egbala nibii amli etsɔɔ wɔ. Ekɛɛ kɛji ojɛ Okailetsɛ we ni oba shia, afi nɛɛ bɔɔ mɔdɛŋ ni oba shia, bɔ ni afee ni nine kɛ nine akpe yɛ ka kome mli ni aye nii, ni ekomefeemɔ ni yɔɔ kɛ suɔmɔ ema shi kɛya. Yoo, fɔɔ wɔsɛɛ nyɛmɔ, ejaakɛ wɔkɛ Hɔmɔwɔ Diary, he fɛɛ ni wɔbaashɛ, wɔbaaha ni agbala Hɔmɔwɔ mli atsɔɔ wɔ fitsofitso yɛ kusum ni afeɔ yɛ nakai shia aloo akutso lɛ aloo blohuŋ amli ni ehe aba sɛɛnamɔ aha Ga, Dede kɛ Kɔkɔ kɛ Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ. Nyɛnyiɛa wɔsɛɛ, Omashi lɛ, wɔjwaa nyɛtoiŋ gbɛ kɛ miishɛɛ kɛ miishɛɛ. Migbɛi ji Nii Bi Jaflotu. Yoo, Ablade abii, wɔhiɛ wɔ Hɔmɔwɔ Diary lɛ mli, wɔshɛ Osu Masoshwe We. Wɔkɛ amɛ gba sane ni amɛkɛɛ wɔ nibii ni yɔɔ Osu Masoshwe We, ni wɔna bɔ ni amɛ afi yeli lɛ hu shikamɔ eyɔɔ ha yɛ Osu nii amli. Ntsɛ, miiba odɛŋ manye. Manye abla bo ntsɛ. Te oyɔɔ tɛŋŋ? Mitsɔɔ ji, bɛ Masɔshwɛ weku lɛ, otsaame. Midamɔ Masɔshwɛ weku naa fɛɛ. Migbɛi ji Nii Ama Masɔshwɛ. Nii Ama Masɔshwɛ. Ntsɛ, ofainɛ bo hu ogbɛi? Atsɛɔ mi Nii Kwei Tsuru Amate. Mijɛ Masɔshwɛ we nɛɛ. Minii ji Asuatsɛ Obɔɔmaŋ ni bɛ je. No ji nɔ ni mi makɛɛ bo. Akɛ Masɔshwɛ weku, mɛni ji nyɛgbɛnaa pɔtɛɛ yɛ Osu akutso nɛɛ mli? Wɔgbɛnaa ni wɔyeɔ ji asafoatsɛ ji wɔ, ni asafoanyɛ ji wɔ. Wɔto eko ni eshɛko otsi enyɔ. Ejaakɛ kɛ ato maŋtsɛ, atoɔ manyɛ. Hewɔ nakai nɔŋŋ kɛ ato asafoatsɛ, nakai nɔŋŋ atoɔ asafoanyɛ yɛ wɔshia nɛɛ. Nɔ ko wɔto. Mɛi kpɛtɛ nɔ wɔjie lɛ wɔtsɔɔ maŋbii. Wɔjie wɔtsɔɔ maŋbii. Yoo, hewɔ kɛ aba Osu lɛ, yɛ nyɛshia nɛɛ, mɛni kusum pɔtɛɛ nyɛfeɔ yɛ biɛ? Biɛ kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ, wɔyaa he ni afu lumɛi fɛɛ yɛ ni ayasaa jɛmɛ. Kɛ asaa jɛmɛ, dani wɔyɛ nɔ ko ni wɔtsɛɔ lɛ Sontan, no lɛ kɛ afeɔ lɛ Ju, ekɛ Jufɔ akpiti ashwa. Ŋɔɔ shia nɛɛ hu lɛ, eyɛ shia shia ni wɔyaa. Ejaakɛ wɔ, biɛ ni ajieɔ shishi kɛjɛɔ. Ni kɛ abaagbe naa hu lɛ, abaagbeɔ naa yɛ biɛ. Wɔ asafoatsɛ ni yɔɔ biɛ ntɔŋ nɛɛ gbɛi ji Asafoatsɛ Amaja the third. Eyɛ lɛ hu eba, wɔkɛ lɛ tsuɔ nitsumɔ. No wɔshia nɛɛ, nɔ ni wɔtsuɔ pɔtɛɛ ji enɛ. Kɛ atee Mamprobi ni aba, lɛ hu eyɛ kusum ni afeɔ, shi no lɛ jeee biɛ afeɔ yɛ, Aflaŋaa We afeɔ no yɛ. Agbɛnɛ, kɛ eshɛ be ni abaaya Mamprobi lɛ, ahoɔ kpekple kɛ ewonu ni akɛyaa he ni afu lumɛi yɛ ni ayasaa wɔ nii, jɛmɛ afu lɛ, no hewɔ ayashwaa nii ahaa lɛ, kɛ mɛi krokomɛi hu ni fata he. Yoo, ntsɛ, ni wɔtsɛ wie, etsɛ Sontan, Sontan kusum lɛ te afeɔ lɛ ahaa tɛŋŋ kɛji be lɛ shɛ? Sontan kɛ eshɛ be lɛ ni ji Ju lɛ, shia shia fɛɛ toɔ line. Ni atereɔ, mɔ ko baatere shi, mɔ ko baatere blodo, mɔ ko baanyɛ atere amoo. Nibii ni akɛyaa maŋ jaa nɔ, nii ni efɔɔ, mɔ fɛɛ mɔ etere, abaashwɛ joo, kɛfɔ shia, kɛtsɔ Anɔhɔ, kɛtsɔ Kinkawe, ekɛbagbe naa yɛ Osu blohuŋ lɛ mli. Efɔɔ pa. Daa afi pɛ ji be ni afeɔ. Kɛ ata ŋmɛji ekpaa nɔ ba sɛɛ ni afo mli. No ji wɔ wɔkusum ni wɔfeɔ yɛ Osu maŋ nɛɛ mli. Atswa ŋmɛji ekpaa nɔ esa akɛ afo mli. Ntsɛ, nibii nɛɛ ni atereɔ ni ayagbeɔ naa yɛ Osu blohuŋ lɛ mli lɛ, nɛkɛ nibii nɛɛ, mɛni akɛfeɔ? Taflatsɛ, kɛ agbe naa ayatsiɔ ashwieɔ, aloo mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni akɛfeɔ? Daabi, ayatsiɔ ashwieee. Mɔ fɛɛ mɔ, ojarayeli nibii ni obaatere kɛba, ni okɛ ogbe naa okɛyɔɔ owe. Nakai ji bɔ ni kusum lɛ yɔɔ. Atereɔ nibii srɔtoi srɔtoi tamɔ onyɛmi lɛ wie lɛ. Hoomɔ nibii, amoo, shitɔ, mɔ fɛɛ mɔ nɔ ni obaana akɛ no ji nɔ ni bo hu obaanyɛ okɛba. Ni ajieɔ aba mɔ fɛɛ mɔ atade fine, ni ajieɔ shishi kɛjɛɔ Kuku Hill. Ni akpelekeɔ jɔɔ kɛbaa maŋ mli. Yoo, ntsɛ, akɛni ofee asafoatsɛ, mabi akɛ yɛ Osu maŋ nɛɛ, asafoatsɛmɛi enyiɛ wɔyɔɔ, ni asafoatsɛmɛi, namɔ ji amɛfɛɛ onukpa yɛ Osu maŋ nɛɛ mli? Mɔ fɛɛ mɔ kɛ numɔ ni eyeɔ yɛ eshia. Tamɔ wɔshia nɛɛ, Asafoatsɛ Obuɔmaŋ, ni akɛ blema lɛ etsɔ esɔɔmɔ, ni akɛwo Nii Amaja. Nii Amaja, kɛ aya nɛkɛ, lɛ ji control ni enyiɛɔ aflaŋaa shishi. Lɛ ji mɔ ni eruɔ yɛ aflaŋaa shishi, ni ji Ashinte blohuŋ fɛɛ. Lɛ ni ji wɔshia nɛɛ mli. Hewɔ Masoshwe aflaŋaa lɛ ni anyiɛɔ. Ofainɛ, bɛ bo diɛŋtsɛ onyiɛɔ Masoshwe aflaŋaa? Miyeee aflaŋaa, shi miyeɔ asafoatsɛ. Nɔ ni ha miyeɔ asafoatsɛ ji, wɔnii lɛ etee ta. Ni ji wɔ asafoatsɛ Obuɔmaŋ, ni wɔshia ni tsa nɔ, amɛji aflaŋaatsɛ. No wɔnyɛɛɛ wɔhe mɔ ko lumɔ wɔha wɔhe. No kɛ wɔnii fã nɛkɛ, ekɛ wɔtee wɔyatsɛ amɛ. Ekɛ wɔ fɛɛ wɔfã. No hewɔ ayɛ asafoatsɛ dani ayɛ aflaŋaatsɛ. Ayɛ asafoatsɛ dani wɔyɛ aflaŋaatsɛ. Akɛ Masoshwe asafoatsɛ, mɛni ŋaawoo oyɔɔ kɛha Osu maŋ fɛɛ, kɛha afi yeli ni abaabote mli ŋmɛnɛ otsi lɛ? Dani miwie nɔ ni mikɛɔ pɛ ji, nɔ ni eho eho. Wɔmiitao ni wɔfee Osu fɛɛ ekome. Mɔ fɛɛ mɔ ni ekpɛlɛɛɛ nɛkɛ maŋ jaa nibii lɛ, mɔ asafoatsɛ bɛ jeee gbɔmɔ akpa ji mɔ nakai mɔ. Osu dale enyiɛ. Kɛ afee Osu ekome lɛ, atumɔ fɛɛ wɔŋmɔ nɔ, wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Ni efee fɛo yɛ afi nɛɛ mli. Oya eko nɛkɛ ni kɛ eshɛ nɛkɛ time nɛɛ, wɔnaa anɔ ni aba klante kɛ nibii. Shi ni tsɔ dromɔ, wɔmaŋ nɛɛ mli lɛ wɔbɛ nakai. Wɔtsuɔ wɔya shweshweeshwe, wɔba shweshweeshwe yɛ Nyɔŋmɔ gbɛi amli. Osumɔɔ afi nɛɛ ni mɔ ko baakɛɛ shi nɛkɛ loo nɛkɛ, dabi. Wɔmiiwo mɔ fɛɛ mɔ ŋaa akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ miishɛɛ adamɔ Osu Ashinte Blohum. Nii ni wɔbaafee lɛ, ni wɔfee lɛ kpakpa, ni Osu akɔ emama kpakpa ni ebu, ni atsɛ wɔgbɛi Osu Ashinte Blohum lɛ mli. Ni Osu akɔ emama kpakpa ni ebu, ni atsɛ wɔgbɛi yɛ Osu Blohum lɛ mli. Yoo, ntsɛ, mɛi blublu ni baaba Osu Hɔmɔwɔ nɛɛ, miitao okɛɛ amɛ nɔ ko. Yoo, eshɛ. Bɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baaba Hɔmɔwɔ nɛɛ yeli lɛ, wɔmiikpee lɛ kɛmiiba. Shi moŋ wɔsumɔɔɔ ni mɛi komɛi, tamɔ bɔ ni bei komɛi abafeɔ, ni land guards ni baanyiɛ sɛɛ kɛba lɛ, wɔbaasumɔ no. Wɔmiikpa amɛ fai. Aye lɛ kɛ miishɛɛ. Nyɛmi ale nyɛmi. Jeee bei sane. Afi lɛ, etsii. Etsɛɔ dani ayeɔ afi. Wɔkɛ wɔmiiye, wɔye lɛ kɛ miishɛɛ. Shi jeee bei. No pɛ ni yɔɔ ni mawie nɛ. Yoo, nyɛmi ale nyɛmi, kɛ wɔmiiye lɛ, wɔye lɛ kɛ miishɛɛ. Jeee yɛ bei naa, jeee yɛ nɔmɔ naa, shi moŋ lɛ, wɔkɛ ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ aye Hɔmɔwɔ ni efee omanye eha wɔ. Yoo, Ablade abii, wɔhiɛ wɔ Hɔmɔwɔ diary lɛ mli lolo, wɔgbeko naa. Omashi lɛ nɔ pɛ obaana nɛkɛ teemɔ saji nɛɛ yɛ, ni kɛji okɛ wɔ bɔ pɛ, akɛ wɔ kɛ okɛ wɔ hiɛ owu bɔ, ni wɔ pɛ wɔbaaje nibii kpakpai ni yɔɔ Hɔmɔwɔ mli aha bo. Wɔfee mashi, bianɛ wɔyɛ Osu lɛ mli. Nyiɛmɔ wɔsɛɛ ni obɔ mɔdɛŋ akɛ obaashare oha mɔ ko. Shi kome ekoŋŋ, migbɛi ji Nii Bi Jaflotu. Ablade abii, miikpee nyɛ kɛmiiba Hɔmɔwɔ diary lɛ nɔ yɛ Omashi lɛ nɔ. Tamɔ bɔ ni wɔfeɔ lɛ daa, wɔsaa wɔsha shi kɛba Osu nɔ, wɔhiɛ Osu nibii amli. Ni wɔbaje kpo yɛ nɛɛ, wɔbaje kpo yɛ Nuumo Adjetey We, ni wɔna wɔ odehe lɛ eko, ni wɔkɛ lɛ baagba sane. Yoo, migbɛi ji Nii Bi Jaflotu. Ntsɛ, miibɔ odɛŋ manye. Manye jɔɔŋ, Ablade. Ofainɛ ni otsɔɔ mi omlitsɔ. Migbɛi ji Nii Osu Kojo Adjetey ni ji enyɔ. Miji Kinkawe kɛ Osu lɛ fɛɛ akwashɔŋtsɛ. Yoo, Kinkawe kɛ Osu lɛ fɛɛ akwashɔŋtsɛ. Shi kome ekoŋŋ, miiba manye. Yoo, kɛ akɛɛ Nuumo Adjetey, aloo Nuumo Adjetey We yɛ Osu lɛ, mɛɛ gbɛnaa eyɔɔ yɛ Osu? Klɛŋklɛŋ mada toibolɔi ashi. Miiha mɔ fɛɛ mɔ afi oo afi. Afi naa akpe wɔ. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ wɔfee moomo, wɔye gbi, wɔye gbi lɛ naa. Alɔnte diŋ ko kwraa akafo wɔteŋ. Wɔmiikpee hiɛnaanɔ bii kɛba wɔmaŋ mli yɛ wɔ afi ni wɔbaaye, ŋmɛnɛ otsi ni baa nɛɛ. Nuumo Adjetey, tawulɔ ni. Wɔ tuuntu lɛ, wɔjɛ Tɔma. Shi nɔ hewɔ ni wɔbaje Osu. Blema bii lɛ kɛɛ, ebashɛ be ko lɛ, hu, ta naa hu. Ni wɔhiɛnyiɛlɔ ni ji Maŋtsɛ Nɔtei Dowuona, ejɛ ta ko mli eba. Ona akɛ wɔjemawɔji lɛ ni akɛtee ta lɛ, eyakase Kristoyeli kɛ osɔfoyeli hewɔ, eba lɛ akɛ esa akɛ aje wɔji lɛ fɛɛ faa. Shi ni akɛ amɛ tee lɛ hu amɛku amɛsɛɛ ni amɛba. Wɔŋ kome ni yɔɔ mli atsɛɔ lɛ Ataa Kɔbla. Enifeemɔ bɛ mɛlɛo kwraa. Ni wɔ, sɛbi taflatsɛ, enaaa tsui ehaaa nɔ ni afeɔ lɛ, no hewɔ maŋbii lɛ ekomɛi nɔ, ekomɛi, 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 bɔ ni wɔle lɛ shi bɛ, ekomɛi yaa, bɛ enyɔ yaa, bɛ etɛ yaa. Ataoɔ mɔ ni baata, aloo ebaajie jemawɔŋ naa. Shi akpa mli aahu anaaa mɔ, ni atsɔɔ wɔ nuumo lɛ sɛɛ gbɛ kɛjɛ Tɔmaa mli. No hewɔ no ha ni ebɛ baje maŋ nɛɛ mli. Shi be mli ni ebaje maŋ nɛɛ mli, no mli wɔnako shihilɛ he, he ni wɔyɔɔ ŋmɛnɛ nɛɛ, wɔnako jɛmɛ. No hewɔ ebabla yɛ Tɛnɔ We. Wɔ gbekɛbii naa nɛɛ, kɛ ebatsu kusum lɛ eha Ataa, kɛkɛ etee. Kɛ ebatsu kusum lɛ eha Ataa, kɛkɛ etee. Ebashɛ he ko lɛ maŋtsɛ na akɛ oo, gbɔmɔ nɛkɛ ehe hiaa lɛ. Enyɛŋ ni eta shi ni ekwɛ ni eya flɛŋ nakai moŋ lɛ, kɛ enyɛɛɛ mɛɛ, belɛ esa akɛ maha lɛ toohe. No hewɔ lɛɛlɛŋ, ebaha lɛ toohe yɛ nitsumɔ kpakpa ni ebatsu. Ejaakɛ Ataa Kɔbla, gbɔmɔ gbee kɛ nibii lɛ fɛɛ sɛɛ bafo, ni akɛtsake kɛtee kooloo. No hewɔ maŋtsɛ hiɛ esɔ, ni eba lɛ akɛ esa akɛ ejwere lɛ. No hewɔ at the time lɛ mli lɛ, there was this war ni atee, I think it was the Bami War. Ni maŋtsɛ Dowuona, lɛ ehiɛ nakai ta hiɛ. No hewɔ jweremɔ nii ni Dutch bii lɛ kɛha lɛ, it was a sword. Ni lɛ ehiɛ amɛhiɛ because it was not only made up of Gamɛi, Akans kɛ Fantis kɛ wɔ Dangme bii nɛɛ fioo yɛ mli. No hewɔ ni atee ni aba, ni ekɛ nakai nɔŋŋ jwere wɔ nuumo lɛ, akɛ lɛ ebaaye nakai akwashɔŋtsɛ, ejaakɛ tawulɔ ni. Ni nitsumɔ ni etsu lɛ sɛɛ hiɛ. No hewɔ kɛjɛ no sɛɛ, wɔshia bɛ batsɔ Odehe ashia. No nɔŋŋ sɛɛ, ena akɛ no, yɛ ni nibii shɛɔ, ebi ni esa akɛ ekɛ yoo afata he eha lɛ. No hewɔ lɛ diɛŋtsɛ enɔ mli, ni ekɛha wɔ nuumo lɛ gbalashihilɛ. No hewɔ yɛ yei amli, jeee yei amli po gbɛfaŋ, but shia mli nɔŋŋ, nitsumɔ ni nuumo lɛ tsu hewɔ eye akwashɔŋtsɛ hewalɛ. But yɛ ebi lɛ lɛ hu ni ekɛha gbala lɛ hu hewɔ wɔyeɔ Aduafoi Otsiabe. Nibii enyɔ. Ni fɛɛ jɛ Dowuona mli. No hewɔ wɔtuuntu lɛ, wɔsɛɛ jɛ Dowuona mli lɛ hu. Ejaakɛ jɛi ajɛ ni aha nakai gbɛhe lɛ. Jɛmɛ ajɛ ni aha nakai gbɛhe lɛ. Yoo, hewɔ, mɛɛ kusum pɔtɛɛ nyɛtsuɔ kɛhaa Osu lɛ? Nɔ ni yɔɔ mli ji, wɔ fɛɛ wɔle akwashɔŋtsɛ nitsumɔ. Kɛ nɔ ko miikɔ asafo lɛ titri, eji akwashɔŋtsɛ nitsumɔ. Kɛ po ni eyaaba lɛ akɛ asafo po yaafã, aloo ayaafã flaŋai po, aloo ayatswa tu yɛ maŋ mli, ni ekɔ kusumfeemɔ nɔ ko he lɛ, ebi ni esa akɛ abi gbɛ kɛjɛ akwashɔŋtsɛ dɛŋ. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ wɔ fɛɛ wɔle, ni ataamɔ kɛ bei bibiibii hewɔ kusum lɛ bei pii lɛ, amɛtsɔ hiɛ fioo, ni eyaaa lɛ bɔ ni esa akɛ kulɛ eya lɛ. Shi nakai ji kusum. Wɔtuuntu lɛ, Ataa Kɔbla ni ji jemawɔŋ, wɔji mɔ ni wɔkwɛɔ nakai jemawɔŋ, no ma wɔgbɛnta naa nɛɛ, ahaa. No lɛ, eji gbɛ. Wɔtsɛɔ lɛ gbɛtsɛ, lɛ nɔŋŋ lɛ eji kokolonto. Ɛhɛɛ, ejaakɛ ayaaa enaa kɛkɛ. Ɛhɛɛ, shi wɔji mɛi ni wɔkwɛɔ nakai gbɛhe lɛ. Wɔshia nɛɛ sablaŋ gbɛi ji Kɔbla We. Shia gbɛi diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ ji Nuumo Adjetey We. But wɔŋ, jemawɔŋ nitsumɔ ni wɔ nuumo lɛ bɛ batsu enaa nii hewɔ, akɛ nakai sablaŋ gbɛi ewo shia lɛ hu akɛ Kɔbla We. Mɛni ba ni amɛwo lɛ gbɛtsɛ? Kɛ okwɛ he ni ema, efee tamɔ cardinal point. Lɛ tuuntu lɛ, lɛ ji wɔji lɛ fɛɛ ateŋ onukpa. Onu shishi, ahaa. Ni kɛ ta yaa wɔŋ wulu bɛ oshia, nakai akwashɔŋtsɛ gbɛhe nɛɛ onyɛŋ ni oye. Ejaakɛ tawulɔ ni. Apart from akwashɔŋ ni nyɛyeɔ, ani nyɛyɛ kusum krɔŋkrɔŋ ni nyɛfeɔ kɛhaa nɛkɛ gbɛtsɛ nɛɛ? Kulɛ, ebi ni daa afi lɛ, taakɛ bɔ ni sɛiji yeɔ yɛlɛ, wɔye yɛlɛ eha lɛ. Shi enifeemɔ bɛ mɛlɛo tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni miwie lɛ. No hewɔ wɔto tsɛmɛi taflatsɛ yɛ be ni sa mli lɛ, nakai nitsumɔ lɛ hu lɛ abaatsu. Shi kulɛ esa akɛ daa afi, bɔ ni ayeɔ sɛi yɛlɛ kɛ nibii lɛ, wɔtsu nakai nɔ. Ni eyɔɔ jɛi kwraa, ebi ni kɛ atsu nakai nɔ ko po diɛŋtsɛ, ebi ni atswa lɛ ojura. Nakai ji gbɛjianɔtoo, nakai ji bɔ ni kusum lɛ yɔɔ kɛjɛ blema. Shi nibii eyajajeko jogbaŋŋ yɛ maŋ diɛŋtsɛ mli. Ni wɔ nibii komɛi wɔto tsɛmɛi ataflatsɛ, bɔ ni afee ni wɔkɛkpasa shi yɛ be ni sa mli lɛ kɛkɛ atee nɛkɛ maŋ ja nibii nɛɛ fɛɛ ashi. Shi tsɛmɛi ni yɔɔ maŋ mli lɛ fɛɛ le akɛ nakai ji bɔ ni eji kɛ bɔ ni etamɔ. Ewɔ kɛ tsɛmɛi le enɛ ni esa akɛ afeɔ nɔ ko nɛkɛ, ni afeee aha lɛ, ani ekɛ naagba ko baaba eba maŋbii lɛ? No hewɔ mitsɔ hiɛ akɛ wɔto taflatsɛ. No hewɔ, nɔ ni ebi ni esa akɛ shi kulɛ afee yɛ maŋ jaa nɔ, ehiɔ feemɔ yɛ teemɔ mli. Ɛhɛɛ, ejaakɛ maŋ ejɔko. Ewiewieɔ efa. Bianɛ ni wɔta shi nɛɛ po diɛŋtsɛ kɛ onɔ ni po ni ofee nɔ ni ojogbaŋŋ po lɛ, be ni obaale shi lɛ mɔ ko po ekɔɔɔ nɔ. No hewɔ ŋaa kɛ jwɛŋmɔ kɛ nilee ni yɔɔ mli pɛ kɛji obaamɛ ni jeŋ ajɔ, ni shishinumɔ aba. Kɛkɛ be ni agbɛlɛ ekomefeemɔ, kɛ opia ni kpakpa sɛɛ, kɛkɛ efee omanye. Ebi ni afee moŋ, esaaa ni po etsɔ. Ejaakɛ blema be ni afeɔ, ona akɛ jɔɔmɔ srɔtoi ji nɔ ni ba maŋ nɔ. Ni hewɔ ni ŋmɛnɛ ni atsi kɛkpɛtɛ shi aloo atsi kɛkpasa shi nɛɛ, efee naagba fioo. Wɔ nibii eŋmɛɛ wɔ. Wɔshikpɔji lɛ po diɛŋtsɛ, ekomɛi eŋmɛɛ wɔ. Yɛ nɔ ni ja kɛ nɔ ni ejaaa fɛɛ eŋmɛɛ wɔ. Shi kɛ oyɛ ni yitso bɛ ni najiaŋ shishi bii fee biɛ, anyɛ be mɔ aahu kɛ okwɛ naa po, gbɔ po ejɛ sɛɛ, ebɛ ebakɔ nɔ ni ji nɔtsɛmɛi anɔ. Ahaa, no hewɔ, mɛi kuku fo pɛ kɛkɛ ji akɛ wɔfee nɔ ko ni baaha ni maŋ atɔ tsima. Ɛhɛɛ, shi eyiŋ lɛ ji nɔ ni wɔfɔɔ ni wɔtaoɔ. No hewɔ nɔ fɛɛ nɔ kwraa ni afeɔ bianɛ, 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 ekɛha Osu nɔyaa kɛ shweremɔ. Yɛ nɛkɛ gbɛtsii kusum ni afeɔ aha lɛ nɛɛ, blema kulɛ kɛ afee lɛ, obaana ni eyɛ social media kɛ nibii, shi bianɛ kɛji afee lɛ, onaa nɛkɛ nibii nɛɛ yɛ social media kɛ hei srɔtoi, ani ebaawa aloo ewaa kusum nɛɛ feemɔ aloo ewaaa? Yɛ gbɛ ko nɔ ehi, ni yɛ gbɛ ko nɔ lɛ hu ehiii. Kɛ po abaasha po diɛŋtsɛ, esaaa ni efeɔ nɔ fɛɛ nɔ. Ayɛ ekomɛi ni wɔbaakɛɛ akɛ tsu mli nii ni. Kusum ni, esaaa ni ejieɔ kpo ni mɛi naa. Your secret is your weapon. No hewɔ, hiɛgbelemɔ hi. But hiɛgbelemɔ nɛɛ nɔŋŋ kɛ sɛɛgbalamɔ eba yɛ nibii pii amli. Yɛ gbɛ ko nɔ ehi, yɛ gbɛ ko nɔ lɛ hu egbala wɔyi sɛɛ. Oo, ona akɛ shika yɔɔ nɛɛ, tsulɔ ni. Ebaajɛ mɔ ni dɛŋ ni ebaaje. Nakai ji kusum. Nakai ji media. Akɛɛ, ŋmalɛ kɛɛ, the money answereth all things. And money is the root of all evil. Ŋmalɛ kome too, ehiɛ two assertions of money. Etsɔɔɔ akɛ shika ni gbonyo ni. But ekuku fo pɛ kɛkɛ ji akɛ, bo mɔ ni shika lɛ baajɛ odɛŋ lɛ, te o-use-ɔ shika lɛ ehaa tɛŋŋ? Mɔ ko yɛ shika ni ehiɛ mansɔ pɛ kɛtsɔ ekɛfee nii kpakpa. No hewɔ ebaatsu nakai shika ni afee nakai nii gbonyo. Mɔ ko lɛ hu nɔ yɛ, shika nii kpakpa pɛ ekɛfeɔ. No hewɔ kɛ obɔ watɛ hiɛ aloo okɛ lɛ baana sanegbaa, ni okɛ lɛ awie nɔ ko ni kɛ sɛɛgbalamɔ kɛ bei aba, ekɛ shika woŋ nakai nɔ ko mli. No hewɔ tsulɔ ni. No hewɔ mɔ ni hiɛ ji mɔ ni tsuɔ shika. Nɔ ni etaoɔ ni shika afee, no ji nɔ ni ebaafee. Nakai ji eshishi. Yɛ gbɛ ko nɔ, wɔyɛ akutsoŋbii, wɔyɛ mɛi blublu yɛ blohuŋ amli. Osu nɛɛ, kɛ mikɛɛ mafo hiɛ, mɛi ni naa fa, oblahii abii, oblantai, onukpai kɛ nibii fɛɛ futu. Ani yɛ kusum lɛ feemɔ mli lɛ, ani amɛyeɔ amɛbuaa yɛ gbɛ ko nɔ, aloo amɛnɔ ji akɛshi amɛbaagbala kusum lɛ feemɔ yisɛɛ? Tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie lɛ, hiɛgbelemɔ hewɔ, ŋmɛnɛŋmɛnɛ bɛ tamɔ blema. Blema kulɛ kɛ akɛɛ afee kusum lɛ, onaa bɔ ni afeɔ kusum lɛ, ni onaa emli ŋma kɛ emli jelɛ. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ shi ni wɔta nɛɛ, mi kɛ bo fɛɛ wɔle akɛ ebɛ lɛ nakai. Shi amɛ hu, amɛnɔ fioo ni amɛbaanyɛ amɛfee kɛwa, amɛfeɔ kɛwa. Minyɛŋ makɛɛ akɛ eyɛ mli trodoo, but amɛ hu amɛbɔɔ amɛwɔ mɔdɛŋ yɛ gbɛ ko nɔ. Amɛbɔɔ amɛwɔ mɔdɛŋ. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ kusum lɛ ni afeɔ, mi kɛ bo fɛɛ wɔle akɛ ebɛ lɛ nakai. Yoo, mi hu mifeko kusum lɛ eko dã. Ŋmɛnɛ mibɔ hiɛ ni otsɔɔ mi. Hewɔ ni ebɛ lɛ trodoo lɛ, miitao bo diɛŋtsɛ ogbala mli nɔ hewɔ ni ebɛ lɛ trodoo lɛ mli. Ona akɛ, kɛ otee kusum feemɔ, anyɛɔ atsiɔ kooloo ko ta. Shi abaanyɛ ni akpa he fai, ni akɛ nɔ ko adamɔ naa. Kusum feemɔ, blema ko lɛ, shi kɛ afɔ gbekɛ po lɛ, obaana akɛ hulu po ejeee ni awoɔ lɛ gbɛi. Ŋmɛnɛ ekomɛi fee, but ebɛ lɛ tamɔ bɔ ni blema ko lɛ wɔle akɛ afeɔ lɛ. Bɔ ni tsɛmɛi gba lɛ ji bɔ ni migba bo lɛ. No hewɔ ni miwieɔ akɛ ebɛ lɛ trodoo, aloo ebɛ lɛ tamɔ bɔ ni blema ko lɛ afeɔ lɛ, ejaakɛ je etsake, no hewɔ afɔ nibii pii ahiɛ. No hewɔ ni miwieɔ nakai. Blema kusum kɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ kusum, mɛni srɔtoi yɔɔ mli? Otsakemɔ fioo ni yɔɔ mli nɔŋŋ ji nɔ ni mikɛɔ bo lɛ. Bei pii lɛ nilee haa ni shihilɛmɔ lɛ hu baa. No hewɔ, kwɛmɔ ni blema ko ni ekolɛ fu he bɛ. Mɛi pii, sɛbi taflatsɛ, afɔ amɛ yɛ amɛshia. Mi kɛ bo le akɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ nilee haa ni wɔle akɛ ebɛ jogbaŋŋ kɛha wɔ diɛŋtsɛ wɔshihilɛ. No hewɔ nakai nɔŋŋ afɔ sɛɛ. No hewɔ nakai nibii fɛɛ tsake. Beni afeɔ yara blema ko po diɛŋtsɛ, ebɛ lɛ tamɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ nɔŋŋ awo he sɔlɛ kɛ nibii komɛi. No hewɔ kɛ obɛ shika po diɛŋtsɛ ohao yɛ oyarafeemɔ he. Shi blema ko lɛ, yarafeemɔ jeee nyɔmɔ ni. Onu mi shishi, ahaa, jeee nyɔmɔ ni. Nakai ji gbɛɛwoo po. Kulɛ mɛni ji kpojiemɔ. Shi ŋmɛnɛ, tamɔ bɔ ni mikɛɔ bo lɛ, hiɛgbelemɔ, he ni ekɛ wɔ eshɛ nɛ. Yɛ gbɛ ko nɔ ehi, yɛ gbɛ ko nɔ lɛ hu lɛ, enaagbai fioo komɛi lɛ hu nɛ. Gbɛ ko nɔ naagbai fioo ko yɛ. Yoo, akɛ akwashɔŋtsɛ ni yɔɔ biɛ, mɛni ji onitsumɔ pɔtɛɛ kɛha Osu lɛ? Klɛŋklɛŋ, wɔshitamɔ mli kɛ wɔshidamɔ mli yɛ maŋ efeko jogbaŋŋ, ejaakɛ yitso bɛ. Ni mansɔ lɛ hu efa. Wiwii lɛ efa. Bei mansɔ, nibii pii. Ni mi lɛ, naajɔlɛ gbɔmɔ ji mi. Ni akɛni misumɔɔ ekomefeemɔ kɛ nɔyaa hewɔ, misumɔɔɔ ni mihiɔ fɔbuu komɛi ni mansɔ yɛ jɛi. No mɛi ni le mi jogbaŋŋ, amɛle akɛ hei komɛi yɛ ni kɛ atao mi yɛ jɛmɛ po lɛ, anaŋ mi. Ejaakɛ nakai fɔbuu lɛ pii ni wɔnaa nɛɛ, mansɔ ji nɔ ni yɔɔ jɛi. Shi kɛ he ko ni ekomefeemɔ yɔɔ jɛmɛ, ni nɔyaa kɛ shweremɔ kɛha Osu maŋ yɔɔ jɛmɛ lɛ, obaana mi yɛ jɛi. No hewɔ miyɛ akɛ akwashɔŋtsɛ mɔ nɛ, shi miyɛ kui srɔtoi amli fɛɛ kɛha Osu nɔyaa kɛ shweremɔ he. Fɛɛ kɛha Osu nɔyaa kɛ eshweremɔ. Yoo, bɛ ŋmɛlɛtswaa, akɛni bo okɛɛ otaoɔ ekomefeemɔ hewɔ yɛ maŋ, miitao owie ekomefeemɔ wiemɔ bɔ ni afee ni ŋmɛnɛ otsi kɛ abaakpiti ashwa aloo abaagba kɔŋ yɛ Osu lɛ, ni agba lɛ ni efee omanye. Dromɔ naa kɛ tsɛmɛi adromɔ lɛ hu naa, wɔnifeemɔ yɛ Osu nɛɛ ebɛ basabasa, ebɛ gidigidi. Yinɔ ko ni eho lɛ, wɔbana gidigidi fioo yɛ wɔnishwamɔ mli, but no po diɛŋtsɛ tamɔɔɔ mɛi komɛi anɔ. Ni wɔ, nɔ ni pɛ makɛɛ Osumɛi fɛɛ ji akɛ, taakɛ bɔ ni wɔyeɔ afi lɛ, wɔye lɛ nakai nɔŋŋ, yɛ nyɛmi suɔmɔ naa. Ekomefeemɔ ahi wɔteŋ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ oyɔɔ nishwamɔ, oshwa yɛ opia mli pɛ, okakaje kpo. Be mli ni wɔyeɔ afi lɛ nɔ, belɛ wɔmiisusu Osu lɛ hu he. Bɔ ni wɔbaafee ni wɔbaakpɛ Osu lɛ, ni wɔwo Osu lɛ kɛma shi. Ejaakɛ kɛ wɔfeee, namɛi baafee ekoŋŋ? Ni yinɔbii ni baa, kɛ nibii ni wɔfeɔ bianɛ, amɛmiikwɛ. Kɛ wɔbɔɔɔ mɔdɛŋ wɔye wɔyai, ni wɔbaatsake, ni wɔfee nɔ ni sa kɛ nɔ ni jaa, ebaatɔtɔ. Ni amɛ hu amɛbaakwɛ nɔ hu tamɔ nakai ji bɔ ni eji kɛ bɔ ni etamɔ. Ni mɔ ko wiemɔ kɛɛ, kɛ shɛlɔ kpakpa ko bɛ, te aaafee tɛŋŋ ale? Ni wɔ, makpa mɔ fɛɛ mɔ fai ni afi nɛɛ ni wɔbaaye lɛ, wɔdi wɔyi sɛɛ yɛ wɔnibii bibii komɛi ni wɔfeɔ ni ehiii, wɔ pɛ wɔle. Mɔ ko ekojooo mɔ ko, shi bo diɛŋtsɛ kɛ okwɛ ohe, ni okwɛ ŋɛlɛ nɔ ni ohiɛ, ni ona akɛ ohiɛ yɛ gbɛ ni ja nɔ, obaasaa ohe koni ohiɛ yɛ ŋɛlɛ ni ja nɔ. Bɔ ni afee ni wɔsɛɛ ko kɛ atsi otã, awie wiemɔ kpakpa ko yɛ ohe. Ohe aje ŋma maŋbii ateŋ. Ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔjaa, kɛ ni kɛ obaana shi yɛ he ko. Shi okpakpa feemɔ afa fe oesha aloo efɔŋ feemɔ yɛ maŋ mli. Koni nɔyaa kɛ shweremɔ ni wɔfɔɔ wiemɔ, ekafee wɔdaaŋ wiemɔ folo pɛ. Shi ana yɛ wɔnifeemɔ mli. No pɛ kɛkɛ mabi. Ni bɛ shi kome ekoŋŋ maha bo shidaa. Oyiwaladɔŋŋ agbo agbe diɛŋtsɛ. Yoo, Ablade abii, bɛ Osu lɛ mli nɔ wɔhiɛ, ni kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ, yinɔbii lɛ ni baa, amɛmiikwɛ wɔ. Kɛji wɔfee wɔnibii jogbaŋŋ, wɔsɛɛ ŋɛlɛ ni wɔtsɔɔ, amɛ hu amɛbaaba atsɔ jɛi. Shi moŋ kɛji wɔba wɔjeŋ jogbaŋŋ, wɔsɛɛ kɛ wɔbɛ tete po lɛ, abaakai wɔ ni akɛ oshimashi obintin nɛɛ, ebaye be lɛ, ebaye ewala shihilɛ jogbaŋŋ. Yoo, migbɛi ji Nii Bi Jaflotu, wɔhiɛ Hɔmɔwɔ Diary lɛ mli, wɔmiiya lolo lolo, wɔmiiya.